Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanoolu. N be ali kontoŋ na, ali tun ali kontoŋ na, ali naati baadiŋ King Sport. N be n na Mandinkiŋ kontoŋ na, Alhaji Amadou Kora. N be the royal family kontoŋ na, Kora kundankoolu be daa wo daa, Gambia aniŋ diaspora. N be n na Mandiŋ baa kontoŋ na, Ajamba Fatu Sonko, Bakaw Kacikal, n be kontoŋ na baake. N be n na Alpha fuloolu kontoŋ na, meŋ mu Demba Konta aniŋ Bakary Tarawale, Bakary Kabu Ɲoto, n be kontoŋ na baake. N na Jina Keba, n be kontoŋ na. General T, n be Manding Warriors members olu bee kontoŋ na Gambia aniŋ diaspora. The committee members of Manding Warriors, n be ali bee kontoŋ na. Tundoolu mennu bee be Gambia bankoo kaŋ, aniŋ dinkiraalu mennu be Gambia bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i Manding Warriors le, n be ali la chairman bee kontoŋ na, ali la president, ali la executive bee be kontoŋ na. N be duwaa la ali ye siimaayaa niŋ jata kendeyaa la. Gambia Mandinkoolu, n be kontaani ali la kuwo la baa, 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 baake. Ali ye a yitandi Gambia diŋolu la, ali ye a yitandi duniyaa moolu la ko kumakaŋ meŋ ka fo, ka a fo Mandinkoolu te kambeŋ na, kumakaŋ mu wuliyaa le ti. Mandinkoolu be kambeŋ noo la le. Hadamadiŋo niŋ ali ye ali buyindi, puru ali bee ye ɲoo moyi, a buka easy. Bari ɲiŋ waati kuwolu meŋ bee be keriŋ Gambia bankoo kaŋ, Mandinkoolu la karoo la, taamanseeroo lemu meŋ ye a yitandi ko Mandinkoolu be kambeŋ na Gambia bankoo kaŋ ne niŋ Ala kiita la, insha Allah. Forumolu be i la kaŋ tundoolu kaŋ, forumolu be i la kaŋ saloolu to, meeting be keriŋ, hani a koleyaata ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ sali ɲaatiliŋ moolu ye a loŋ ko moolu buka ɲaa soto. Bari wo maŋ a tinna forumolu maŋ tara i la kaŋ, a maŋ a tinna meeting maŋ tara ke kaŋ. Duŋ, luŋ wo luŋ, Ala la luŋ wo luŋ, moolu be i la contribution joo kaŋ diaspora aniŋ Gambia. Wo ye a yitandi ko, woto n be siloo meŋ kaŋ, sila kendoo lemu, sila telindiŋo lemu. Bari insha Allahu, ŋa moolu bee laahidi ɲiŋ na ko, naafuloo meŋ be duŋ kaŋ Manding na account to, Manding taa lemu, a maŋ ke moo kuŋ kiliŋ taa ti kudoo ɲiŋ. A be ke la kudoo feŋ kuu kuruŋ ti ka Manding maakoyi lemu, ka business naati Gambia bankoo kaŋ, ka senoo bundaa yiriwandi Gambia bankoo kaŋ, puru Mandinkoolu ye, niŋ Ala kiita la, insha Allah. N be daaniroo ke la n na alifaalu la, waatoo bee la i ka n so duwaa la sako jaamaŋo to. Sali waatoolu la aniŋ juma luŋolu, i ye ɲiŋ bula i la duwaalu kono. Manding kafoo meŋ mu Manding Network ti, i ka n so duwaa la fo Ala si n na kuwolu soneyandi. Kaatu a dammaa ne mu kafoo ti Gambia bankoo kaŋ, Mandinka kafoo, meŋ be a kata kaŋ puru ka business yele Gambia Mandinkoolu ye, puru Mandinkoolu si dahaa noo ɲaameŋ. Ŋa meŋ fo ali ye, Mandinka kafoolu siyaata Gambia, duŋ i bee ye loo dulaalu le soto, i bee ye loo ɲaalu le soto, i bee la katukuwo mu ɲiŋ ne ti Mandinkayaa puru a si yiriwaa noo ɲaameŋ, ka Mandinkoolu londi, ka i karandi, ka taarikoolu senkaŋ, a bee mu yiriwaa le. Bari Manding Warriors ɲoŋ teŋo ne mu a ti Mandinka kafoo kono. N be a fo la ali ye ko n baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ kafoo maakoyi, fo a si loo noo a moo fula siŋo la. Yoo, ŋa kacaa soto jaŋ, fondinkee meŋ, Suloolu la Bonsuunu fondinkewo, meŋ mu Umar Sare ti, i ka a fo a ye Baytu Seetaan, a niŋ a la brother meŋ keta Oga Sane ti. Kaatu Oga Sane, a la audio puru ka a play waati wo waati la, a beteyaata baake. A la kumakaŋo puru ka a murundi naŋ Gambia diŋolu ye a moyi, a kumaata baake. Bari foloo, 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 ali si Umar Sane la audio ɲiŋ lamoyi, n be naa meŋ play la. Ɲiŋ, a la ɲiŋ audio jaŋ a kumaata baake, kaatu muŋ ne keta? Umar Sane, Mandinka diŋ wo Mandinka diŋ, niŋ a ye a moyi ko a faata le, a si finti a ye a kajafi, ka kumakaŋ laa a la, i maŋ lafi Yaya Jammeh le la. Bayiri a baadiŋ Joolaalu, hani mennu be service kono, i ko ka information dii a la, bari i ye a muta i la weli baa le ti, i ye Yaya Jammeh muta i la annabiyo moo ti. Bari n be a yitandi la le ko, Umar Sane, i buka kuwo le cross. Niŋ i ka call korosi, i ka kumakaŋ meŋ fo, i te a fo la, bari m bari ŋa i la audio play rek, moolu ye a moyi. Ŋa naa kumakaŋ laa a kaŋ meŋ be seneyaa la. Ŋa meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko Umar Sane, hani a be nentoo ke la, nte te nentoo ke la. M be feŋ ferendiŋ fo la, moo-wo-moo niŋ i ye a moyi, i ye a loŋ kati ko King Sport ka kumakaŋ meŋ fo, a ka Joolaalu sonkunaŋ ne fo. Bari Umar Sane ka feŋ feŋ kuma-wo-kuma fo, a maŋ tara laariŋ tooɲaa kaŋ, a be miira kuwolu le fo kaŋ rek, meŋ diyaata a neŋo ye ka a fo. Niŋ moo sisii ye Joolaalu jiibee Gambi bankoo kaŋ, ye Mandinkoolu jiibee Gambi bankoo kaŋ, ye Joolaalu looɲaa jiibee Gambi bankoo kaŋ, ye Mandinkoolu looɲaa jiibee Gambi bankoo kaŋ. Kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaalu nene ye a moyi Mandinka Joolaa ye Mandinka diŋo taa, a ye a ke mbindaanoo ti? Jumaalu nene ye a moyi Joolaa ye Mandinka diŋo taa, a ye a ke waacumanoo ti? Jumaalu nene ye a moyi Joolaa ye Mandinka diŋo joo, a ye dookuwo ke a ye, hani senoo ke a ye? Ali maŋ soto taarikoo kono. Bari Mandinkoolu le ka Joolaalu muta, i ye i ke mbindaanoolu ti. Mandinkoolu le ka Joolaalu muta, i ye i ke leberoolu soolu ti. I ye Joolaalu muta, i ye i ke waacumanoolu ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Duŋ ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia bee le ye wo loŋ fanaŋ, moo-wo-moo meŋ ye a loŋ ko alifaa le mu i ti Gambia bankoo kaŋ, a ye wo loŋ ne. Hani dindiŋo meŋ ye sanji 15 sii, wolu bee ɲaa ye wo je le. Duŋ hani bii wo be keriŋ ne, Joolaa mbindaanoolu be Mandinkoolu buloo kono. Wo to m be meŋ fo la ali ye ko m baadiŋ Mandinkoolu, niŋ Umar Sane be a la kuma karandaŋ fo la, ali ali lamoyi, wala naŋ a ka beteyaa pour ka a la audio lamoyi. Bari ali buka noo, ali ka kamfaa. Bari ali n na audio lamoyi rek, ali be a la kumakaŋo moyi la jee le ko a ka kumoolu meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. N ka kumakaŋ meŋ fo wo le seneyaata. Duŋ m baadiŋ Joolaalu faŋ ye wo loŋ ne, i be maluriŋ baake le faŋ. Kaatu moo jamaa bi jee, i ka n kumandi niŋ i ka kacaa. I be deteriŋ baake kumakaŋ la. Ka a je ko, definitely speaking, niŋ n si sabari noo ŋa a ke Ala niŋ a la kiilaa ye ŋa ɲiŋ kuwo bula. Kaatu Umar Sane, i téléphone korota a la le. Duŋ hani Joolaalu faŋ ye a loŋ ko a ka meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. A munta a la sotoo le be laariŋ ɲiŋ kuwo to. Wala naŋ moolu doolu ka créditolu ke a ye, doolu ka feŋ dii a la. You know, because i ye a muta ko a ka kumakaŋ meŋ fo, niŋ a be a fo la, niŋ a be diyaamu la, i ka a miira ko moo meŋ ye a loŋ ko a ye kuu loŋ ne. I ye a miira ko niŋ waati-wo-waati a ka a fo niŋ salijoolu be ɲoo la. Duŋ hani Kuraanoo, niŋ i ka Umar Sane ko i too safee Arab kaŋo to, a te a safee la noo. Niŋ i ye Kuraanoo landi a ye, a te a karaŋ na noo. So, bari meŋ bi jee wo le mu ko a niŋ a la keebaa bee kiliŋ, wo le mu Yaya Jammeh ti. I bee jika kiliŋ wo kuwo la. So, ali si i lamoyi jaŋ, Umar Sane meŋ fo kaŋ jaŋ. Haa, a be audio kii la Rambo Jatta ye. Haa, ali ɲiŋ bondi jee. Ali Yaya Jammeh bondi jee. Ali ye moo koteŋ dundi jee. A be heli heli la. Haa, ali bondi jee. Ate niŋ Jibril Fadiya. Kuru kuru. I ye muŋ ne dookuu APRC? Niŋ i ye meŋ dookuu, so saayiŋ niŋ i be convoqué kuma le, a miira ko these people are moolu le meŋ ye a loŋ ko i jateyaata. Niŋ i juubee n jeleta. I ye a je. Baba niŋ taŋ, bonsoŋo Senegal. Niŋ i ye a juubee ɲiŋ Gambia la ɲiŋ misoo bee, niŋ i ye a juubee bonsoŋo maŋ ke Gambia. Ŋa a juubee n jeleta. N ka a fo niŋ misoo. Election siita, presidential election siita, a ye paasoo joo naŋ fo jaŋ. Pour n ka naa, pour n ka moolu hadaayi. Ala ka a ko tooɲi, Ala niŋ tooɲindirilaa te. Wo saasaaya a ka a ko time meŋ na. A maŋ presidential election time faŋo soto. A ye ticket muru ka taa Belgium. Mansa Talla ye miyo taa. Allahu akbar. Moo si bori tooɲindiroo la, a maŋ beteyaa. Hadamadiŋo niŋ i maŋ lafi a la, kana a la burewo taa. Niŋ i maŋ lafi moo la, kana a la burewo taa. Wo le niŋ i ye a je UDP a te baraka la wo le. I maŋ lafi Yaya Jammeh. I buka ɲewo domo. Bari ɲee duuraŋo i ka wo domo. Ok, i ye a loŋ, Umar Sane, ali ye a la kumakaŋo moyi le, Baba niŋ taal na alifaalu maa, na keebaalu maa ti. Niŋ a ka diyaamu, a be Belgium le, bari Ala ye a miŋ jiyo dooyaa, bari Ala subhanahu wa taala tentu baake, alifaa ɲiŋ. Baba niŋ taal ye Ala subhanahu wa taala tentu baake. Alifaalu maa ti meŋ ye a loŋ ko nte kundiŋ kanunteeyaa baa be n niŋ a teema. Niŋ a ye n na audio doolu moyi, a si n kumandi, n niŋ a ye kacaa. Waati doo a si yaamaroo dii n na. Hani waati doo niŋ a be yaamaroo dii n na, n niŋ a ka tara telefonoo to, n niŋ a ka soŋ kaŋ le. Telefonoo to de. Kaatu waati doo a ka lafi ŋa kuu doolu ke, m buka soŋ. Tooɲaa le mu, bari ate baluuriŋ, n si kuma fo meŋ mu tooɲaa ti. Bari i ye a loŋ Umar Sanneh be ɲaameŋ, moo murundiŋ mu Mandinkoo ti. Niŋ a faata rek, wo mu Yaya Jammeh jawoo le ti. Bari ali ka Umar Sanneh la audio lamoyi le. Joolaa meŋ ka faa, duŋ Joolaa le diyata Gambiya bankoo kaŋ. Joolaa meŋ ka faa, wo Mandinkoo buka faa. Joolaalu meŋ ka faa, a Mandinkoo buka faa. Niŋ ali ye Umar Sanneh la audio lamoyi, Joolaa meŋ ka faa, a Mandinkoo buka faa. A la audio niŋ a ye a bula, luŋ wo luŋ, waati doolu moo fula a ka wo le saanoo announce, waati doo moo saba tiloo kono. Duŋ Joolaalu, 100 wo 100 Gambiya bankoo kaŋ, Joolaa mu moo kiliŋ ne ti, 100 wo 100, kiliŋ ne mu Joolaa ti. Siyo bee siyaata Joolaa ti Gambiya bankoo kaŋ. So woto a kuwo ɲiŋ jaahiloo warata, a maloo warata. Niŋ a ka sii, a ka tara Mandinkoo wo Mandinka, i ye a moyi ko a faata le, ate ko Yaya Jammeh la jawoo le mu, a maŋ lafi Yaya Jammeh la, a maŋ lafi APRC la. Bari ali si i lamoyi de, a be taa kaŋ ne de, ali lamoyi. Wo le basi, ŋa a dana la a maŋ na kumoo. Seeku Siise, a be nuŋ Jammeh Foundation. A ko Seeku Siise, bari Sirifu Siise be wo le la de, n na keebaa Sirifu Siise. Ala maa neema niŋ kafariyo ke la a ye. Ali lamoyi. A ye koloo suuɲaa ka taa Angleterre. Kuma baa bee ti a maŋ meŋ fo Yaya Jammeh. Bii le, n ko i ko moo wo moo ka Yaya Jammeh koŋ, janniŋ a bi naa, a be taa la, i be laakira, wala i be mantooroo la. Billahi wal kitabi. Bari wala i be taa la, i be ŋayi bokolo. Ok. Ali si i lamoyi jaŋ, kaatu a ye mennu bee fo, n te naa noo juubee la, a maŋ daŋ Sirifu Siise la, a ye moo mennu bee fo a siyaata. Yaya Jammeh la bagaasoo bee a ka wo sii. Bii a la, a domo le baŋ, a maŋ a domo de. Aniŋ Yaya Jammeh kotomaa Seneke Jammeh, itolu le be school kiliŋ, they are friends. Yaya Jammeh ye a loo wo to, niŋ a taata a la brother yaa ka a visit. A sikata a ŋaaɲandi, fo ka a bondi teaching, fo ka a samba koosi la ka a ke PS, PMO. Dawuda maŋ naa ɲiiɲaa wo ɲiiɲaa joo Yaya Jammeh la, fo ka Yaya Jammeh la bagaasoo bee a ka wo sii. Ok. Saayiŋ a be Sirifu Siise le fo kaŋ, Baba niŋ Taal, Dawuda Fadera, a be wolu le feeɲoo la, bayiri wolu bee mu Mandinka diŋo le ti. Duŋ Ala ye i bee miŋ joo dooyaa, bari ɲinnu bee niŋ maloo maŋ taa laakira. Sirifu Siise faaɲaa ɲiiɲaata. Dawuda Fadera, a faaɲaa ɲiiɲaata kaatu a si faa noo diaspora, a si faa noo America. Bari a faata wuluu bankoo kaŋ. Baba niŋ Taal, kuraŋo ye a maa, a la sotoo, aniŋ fanaŋ a kayitoo be a buloo kono, a naafuloo be a buloo kono. A dunta plane la puru ka taa i jaara. Ala ye a miŋ joo dooyaa Belgium. I naata muruŋ naŋ Gambia, i ye a baadee. Ɲinnu bee baadeeta i la bankoo le kaŋ. Wo le mu Gambia ti. So, Ala maa neema niŋ kafari ke i ye, Kiilaa baaroo horomoo, Kuraanoo horomoo to. Bari saayiŋ, ali si i lamoyi jaŋ. Ali si i lamoyi jaŋ kende kende ke aniŋ hakkiloo la. So, ne ali lamoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. APRC GDC Alliance. Ŋa ali muumee kontoŋ suwo fele keta komi a ka kuu le domandiŋ. N na ɲiŋ nataaloo je ŋa meŋ kii naŋ. A balafaa warata baake, fondinkee le mu. A bota Kafuta le. Ate be APRC North Coalition, a ko Babili Mansa doroŋ, Babili Mansa doroŋ, i ka a fo ɲiŋ ne ko Safiyatu Bojang, Kafuta Ward, i la youth mobilizer general, Yaya Bojang, a la sister le mu ɲiŋ ti, born sister, wo le miŋ jee dooyaata Teneŋ luŋo. Ɲiŋ a maŋ feŋ wo feŋ je, a maŋ feŋ wo feŋ je, a ko Babili Mansa doroŋ, a ko Babili Mansa doroŋ, a ko APRC North Coalition. Wo maŋ meŋ fo, a ka ate moo fo. Bari nte faŋo niŋ ɲiŋ dalita baake, n dalita baake, n dalita baake. Safiyatu Bojang. Ala maa a so la Jannatul Firdauso la. Ala maa taa niŋ taa jamfa la ɲoo la. Ala maa bankoo feyandi la a kaŋ. A la domandiŋolu, Ala maa baraka ke i la kuwo to. A la fondinkee saayaa ka a faliŋ a ye Jannatul Firdauso la. Kiilaa horomoo to, Allahumma salli horomoo to, ka a la salaamu ko meŋ dii m bulu, ka a landi miijoo bulu baa la. Wo le ɲiŋ kamma la ka finti naŋ doroŋ ka a tandi n na executive la, from the leadership of Jerry Sanyang, Bakar Saibo Sane, Abdou Jajo, Yaya Tamba, ŋa ali. Ok, ali lamoyi jaŋ, ɲiŋ mu Safiyatu Bojang ne ti, Joolaa diŋo ne mu a ti, i ko, a ko Babili Mansa doroŋ, Yaya Jammeh dammaa, Yaya Jammeh dammaa, a maŋ kuu je Yaya Jammeh koolaa. So, Ala ye wo le miŋ jee dooyaa. Ok. Saayiŋ, ɲiŋ mu dindiŋo le, fondinkeo le mu. Taala Sirifu Siise siyaata ɲiŋ ti le. Taala Baba niŋ Taal siyaata ɲiŋ ti le. Taala Dawuda Fadera siyaata ɲiŋ ti le. Duŋ wolu bee la duniyaa diyaata ɲiŋ ti le. Kaatu i ye sotoo ke le, ɲinnu bee i fansuŋ koridaa soto Gambia bankoo kaŋ. Duŋ, i ye kuu tu Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko moolu bee nafaa ka a la, Hani faariŋ koolaa moolu be nafaka la. Bari ɲiŋ fondinkewo ɲiŋ, ɲiŋ Safiyatu Bojang, ali a ɲininkaa, hani siisewo a maŋ a too kooma. Siisewo a maŋ a too kooma. I ye a loŋ muŋ ne mu ali la problem ti? N baadiŋ joolaalu, ali muru kooma. Ali maŋ a loŋ meŋ be ali feeɲoo la. Yaya Jammeh, a la jalaŋo, kaatu Yaya Jammeh be kaafiriyaa le la. Yaya Jammeh maŋ ke misilime ti. Misilimoo jikoo le be a la. Yaya Jammeh ɲolu le mu kaafiroolu ti, meŋ ye a loŋ ko kaafiri jawubaalu, meŋ ye a loŋ ko i ka i muura misilimeyaa kooma. Moo meŋ ye a loŋ ko i ko i ka Kuraanoo le muta, fo Kuraanoo le mu, fo Kuraanoo teŋ, m maŋ a loŋ. Kaatu doolu ko Kuraanoo teŋ. Bari doolu ko Kuraanoo le mu. I ka wo muta i buloo la waatoo bee la. Tasibihoo ka tara i buloo kono. I ka haftaani baalu duŋ. I ka i muluŋ, i ka i miira ko misilimoo le mu i ti. Bari kaafiri jikoo wo le be i baloo kono, kaafiriyoo wo le be i kono. Bari i banta misilimeyaa, i ko le. Ɲiŋ fondinkewo meŋ faata, ɲiŋ musoo meŋ faata teŋ, Safiyatu. So, jumaa le ye a garanti fo a be taa arijanna le? A ko, a maŋ kuu je duniyaa baloo kono Yaya Jammeh koolaa, Yaya Jammeh dammaa, Yaya Jammeh dammaa. Duŋ Yaya Jammeh maŋ ke misilime ti, moo halakiriŋo le mu a ti. Moo meŋ ko a taa bee tiɲaata le. Yaya Jammeh taa bee tiɲaata, a halakita le. Moo meŋ halakita. Kaatu muŋ ne ye Yaya Jammeh halakindi? Ite Kuraanoo dammaa, Kuraanoo, ite i la life bee ko Kuraanoo le bala. Wo Kuraanoo maŋ ite tankandi noo. Fo i be halakiriŋ. I taata daameŋ fanaŋ i be jee, i la musoo ye i bo i to. I ye i baamaa samba, a be, bari n kana taa wo to foloo. N bi naa wo to le. Kaatu i la audio doo be jee, wo to le meŋ Yaya Jammeh baamaa la kuwo to. Ɲiŋ Safiyatu Bojang, joolaa diŋo le mu a ti. Ali ye a je le, Umar Sane, a be moo fula wo le faata, joolaalu. A bee fondinkewo. A be meŋ announce kaŋ. A la audio, joolaa le ka faa. Kaatu muŋ ne keta, i ye UDP meŋ koŋ, i ye Mandinkayaa meŋ koŋ, wo le ka i faa. Mandinkayaa, Mandinkoo le taa mu bankoo ti. Niŋ i ye moo meŋ le i jiyaa, a ye i kuu, a ye i senandi, a ye horomoo niŋ buuɲaa dii i la, ite ko i ɲaa tolo wo moolu. I ye a loŋ muŋ ne be ali faa kaŋ? Ali ye Tombong Jatta meŋ koŋ, a ye a niyo bee le laa ali ye. Ali ye a niŋ Yaya Jammeh fayi ɲoo kaŋ, Yaya Jammeh too le maa, a ka a ke Tombong Jatta le taa ka a dooyandi. Hadamadiŋo, Ala le ka tara moo la keloo ke, Ala le ka moo la keloo ke. Ala, ate le ka moo la keloo ke. Nte ŋa politikoo ke jaŋ ne, kaatu m maŋ lafi ali ye coalition ke, ali ye kafu Adama Barrow ma. Wo le naŋ n ke diyaamu, m be a kata kaŋ, ali niŋ Tombong Jatta ɲolu kana ke kiliŋ ti. Nte ŋa na dookuwo, ŋa wo dookuwo le ke, nte King Sport Kundiŋo, ŋa wo dookuwo le ke. Ka ali niŋ Tombong Jatta ɲolu buntaŋ ɲoo kaŋ, fayi ɲoo kaŋ, ali niŋ i kana kafu. Nte succeed-ta wo to le. Wo le naŋ niŋ ali ye a understand. Nte ŋa audio bondi, n ko ali ye ko Tombong Jatta, ŋa kuma baa fo ali ye, n ko ali ye Tombong Jatta a be laa la Adama Barrow kaŋ ne. Wo luŋ ali bee le neŋ. N ko i ka taa State House le, niŋ nte te kera ali maŋ meŋ fo. Bari ali kuŋ sukita le, ali maŋ intelligent. Very stupid. But Tombong Jatta wo ye i je le de. Ali ne ŋa a la audio doo moyi, a ko, niŋ a ye King Sport la audio moyi a ka kamfaa, a buka lafi moo ye a fo a ye faŋ. Anta si hat fo, wo le mu tuɲaa ti. Kaatu Tombong Jatta ye a loŋ ne muŋ ne be keriŋ. King Sport be muŋ jemu le play kaŋ, pour ka a je ko ali ye janjaŋ. Ŋa wo jemolu play. Nte King Sport Kundiŋo, m be wo fo la pour ali ye a moyi. Bari ali stupid le, ali kuŋ buka taa, ali maŋ politikoo loŋ. Ali ko Yaya Jammeh, moo furoo meŋ be laariŋ jene kotori la, nafaa te a la jee, jeenoo koolaa, ka sunkuroolu, ka musoolu bondi naŋ dulaa to, ka i nataa naŋ. Feeyaa koolaa a maŋ tara feŋ na jee. Hani Ala batoo a buka soŋ a ke la. Yaya Jammeh, jalaŋ batoo a be wo le la. A maŋ seneyaa. So, moo nooriŋ, moo halakiriŋ, atelu ka a fo moolu ye ko, wo mu naa Gambia kono. Fo ali Gambia buloo be fo daa le kooma. Moo Mandinko be i niyo laa la Yaya Jammeh la kuwo la, i be faa la, i be taa jahannama. Yaya Jammeh koolaa, Yaya Jammeh koolaa. Ali i lamoyi. A be meŋ fo la, wo le kuwo to. Bari Joolaa le mu. Bari it's very sad that Joolaalu be faa la rek. Luŋ wo luŋ Joolaa faata. Luŋ wo luŋ Joolaa faata. Every day. Hani waatoo radio ko m be ka a lamoyi. A ka taa 2 days, i maŋ a moyi Mandinka diŋo faata. I maŋ a moyi. Bari Joolaa, luŋ wo luŋ Joolaa faata. Luŋ wo luŋ Joolaa faata. Every day. Ali ka muŋ ne faa? Ali ka muŋ ne faa? Siyo meŋ ye sindi, a ye ali kuu, ka ali senandi, ka ali sindi bankoo kaŋ. I ye ali horoma, i ye ali tuubindi. Ali baamaa ɲolu maŋ janaba kuwo noo, i ye ali baamaa ɲolu karandi janaba kuwo la. Ali baamaa ɲolu maŋ salijii muta noo, i ye ali baamaa ɲolu karandi salijii mutoo la. Joolaa ye salijii mutoo noo mintoo le? Joolaa ye janaba kuwo noo mintoo le? Hani Fatiha i buka a fo noo. Hani bii ali la alifaalu maŋ Fatiha noo. Siyo meŋ ye ali senandi. Joolaa taa mu mintoo le ti Gambia? Ite ko, ite taa mu Gambia, ite le siyolu saawaŋ Gambia, ite le siyolu jiyaa Gambia. Siyolu bee fisaata itelu ti Gambia. Joolaa businessmanoo ale Gambia bankoo kaŋ. Joolaa kotiyoo ale Gambia bankoo kaŋ. Joolaa doctoroo ale Gambia bankoo kaŋ. Joolaa doctoroo, ali a fo. Ali a fo. Joolaa diŋo, docteur le maata. Ali a fo. Gambia bankoo kaŋ. Ali a fo baŋ. Place jumaa bulu, a place jumaa le to? Joolaa bunjaŋ Gambia kono, ali a fo, mintoo? Ali a fo. Gambia bee kuŋ niŋ kuŋ. Kaatu Joolaalu a siyaata Fooɲi le. Ka naa Kombo, a banta. Fooɲi bee bunjaŋ kiliŋ ne bi jee. Jumaa le ye a loo? Mandinkoo le mu. Mandinkoo le mu. Fooɲi bee, bunjaŋ kiliŋ Mandinkoo le ye a loo. Fo i ye a je meŋ kani la Gambia la naafuloo. Ali lamoyi. Ali muumee kontoŋ ɲiŋ suutoo la, ka a buuɲaa futandi ali la, ali abaraka baake. Abaraka, Mori, abaraka. N baadiŋolu bee ŋa a moyi ɲoo la, n lafita ŋa a maakoyi duwaa la. Fo Ala Taala si a la jaŋo sooneyandi. Makoyi-moo le bota n bulu. Ala ye miŋ dooyaa teneŋ luŋ. N lafita baadiŋ misilimoolu bee aniŋ moo wo moo ka i moyi Bayitulaahi la. Ɲiŋ musoo ɲiŋ si duwaa a ye, dindiŋo le mu. Hani niŋ a la nataaloo je, i be a loŋ ko dindiŋo le mu. Dindiŋo, yoo. Fo Ala Taala si a la jaŋo sooneyaa, a si ke ɲiŋ jaati kende ti yoomal alkiyaama. Wo de keta jaati kende ti de. Malaayikoolu niŋ wo be ɲoo la. Kaatu meŋ mu Yaya Jammeh, wo le mu Ala annabiyomoo ti. A maŋ annabiyomoo soto, ali maŋ a karandi diinoo la. Joolaa diŋo le mu a ti. Bii, wo be ɲaamiŋ, a be miira kaŋ meŋ na. Niŋ ali si wo muru naŋ duniyaa jaŋ, wo te soŋ na Yaya Jammeh je la faŋ. A te soŋ na Joolaayaa faŋ na. Bari ali si i lamoyi. I ye a loŋ, wo ye a niyo kuyaa le kodi. Bari moolu la saŋo, ate ko celebrate le. Niŋ ali ye a moyi moo faata, a ka celebrate le. Ali be faa la, ali be taa jahannama. Ka ali bula niŋ Yaya Jammeh nooma. Yaya Jammeh ka i kuu. A ka i wuraŋ a la buŋ kono. A ye i loo paanoo kono. A ye i kuu kabiriŋ duuma fo santo. A ye i sina jiyo kono. A naata be, i ye a loŋ ali maŋ kendeyaa le. Wo le naata be faa kaŋ a nooma. Niŋ tabiroo be keriŋ, a ye a samba, i ye a bula, i ye a boŋ jiyolu kaŋ tariŋ tariŋ. Wo jiyolu, paanoolu, i be i bondi la ali la buŋ kono, i ye taa. Ka i ke jiyo ti. Tabiri jiyo ti. Ali ko le miŋ, ali sondomoo kono tiɲaata. Hani ali la moolu faa, a ye doolu faamaɲolu faa, hani bii i be lafiriŋ Yaya Jammeh la. A ye i faa faa, hani bii i be lafiriŋ a la. Joolaayaa mintoo? Joolaayaa maŋ soto. Joolaa bayinunka ɲaamaatoo. Musoo meŋ be wuloo kono a be yayi kaŋ. Wo le niŋ kono benta, kono selita kaŋ, i ye kono ke a la. A wuluuta, a duŋ keta moo ti. Bari a keta moo mulunjawo baa le ti. Kabiriŋ a keta, a maŋ bayinunka kaŋ moyi, a niŋ koŋ kaŋ jahaseeta. Wo le mu ko Joolaayaa naata teŋ ne. Wo le Joolaa koyoo i buka a je. A bee finta. Aduŋ Joolaa jamfariŋ, moo jaŋ Joolaa i buka a je. Ali Joolaa, moo wo moo niŋ Joolaa be siiriŋ, ali je fo moo jamfariŋ bi jee le. A maŋ possible. Joolaa jamfariŋ, never, i buka a je. A bee be suudiŋ, a bee be findiŋ. Doolu bi jee meŋ be meseyaariŋ. So, ali maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Wo le naŋ aw, aw, i la kaŋ maŋ, aw, aw rek. I la kaŋ, kaŋ doo, kaŋ meŋ ye a loŋ ko i buka a fo noo. Joolaa mintoo le? I ka a fo Joolaa. Niŋ i ko Joolaa, Joolaa ye moo bee samba duniyaa kono, maŋ balaŋ. Ali a fo. Wula baa le kono de, i ka tara jee le, kaatu suloo le mu. Joolaa niŋ koŋ niŋ suloo bee kiliŋ. Nte ke supu la. That's hard fact, don't yet. Ali lamoyi. Ali lamoyi jafana, a be fo jaŋ. N si naa ka diyaamu fenke fanaŋ. Musoo doo le banta ko arijuma luŋ Yundum saatewo, New Yundum. Ali lamoyi de, ɲiŋ doo kontoŋ bo jaŋ de kodi. Duŋ ɲiŋ doo banta kunuŋ teneŋo ne. Ɲiŋ doo banta juma luŋ ne. Ali lamoyi. I ka a fo a ye Ami Bojang. Ami Bojang. A be New Yundum. Musoo ɲiŋ ŋa a loŋ baake. Nte la musukeebaa too mu Ami Bojang ne ti. Ɲiŋ musoo mu a teerimaa ti. Nte faŋ a ka a fo n ye ko n keemaa. Moo kende baa. A kendeyaata, a beteyaata. Ala ye wo miŋ joo le dooyaa. Kunuŋ arijuma luŋ, i naata a baa de salifana Yundum saatewo kono. N si duwaa a ye fo Ala Taala si a la jaŋo sooneyaa, a si arijanoo dii a la, meŋ hinata arijanoo bee ti, wo le mu Firdawsi ti. A koomoo ate maŋ meŋ soto, ye wo soto. Ala maŋ fanaŋ joosewo fanaŋ sooneyaa a la, a keemaa to, aniŋ kuu korilaa kono. Parce que musu kende baa, moo kende baa, Ami Bojang. A be mintoo le? Ami Bojang. Safiyatu Bojang. Ami Bojang. A be Joolaa. Hani saama, niŋ a ye audio ke, ali si i lamoyi. Joolaa be faa la. Niŋ a ye audio ke saama. Ala, a ko, Friday doo faata kodi. Monday doo faata. Saama fanaŋ doo be faa la. Luŋ wo luŋ, Joolaa be faa la rek. Luŋ wo luŋ jolaa faa la rek. Saayiŋ niŋ a meeta, i be Sada Munko la, a be wo le fo la. Allahu akbar. Ŋ a suloo diŋo maŋ ke feŋ ti. Koŋ diŋo a maŋ ke feŋ ti. Ali lamoyi, ali lamoyi a la ɲiŋ doo la. Hani kunuŋ n tara ŋa n na telefonoo faa. Moolu be n kumandi la, moolu be n kumandi la. Boy Fly, muŋ ne la i maŋ diyaamu bii? N ko a ye n buloo le mutata. Waati doo niŋ ŋa visitoo soto rek, n ka a juubee le janniŋ wolu be bo la jaŋ rek. Taayimoo meŋ te, niŋ a tara n ka kaŋ kiliŋ na diyaamu, n si a ke noo. Bari niŋ ŋa a juubee tout seul, because fitiroo be n tara la jee, n buka a ke. Bari i ka kaŋ kiliŋ na diyaamu ko. Maninka kaŋ, i ka wo le fo. Aniŋ jumaa? Kaatu jolaa, suloolu la kaŋ moolu le buka wo moyi. Suloolu la kaŋ moolu le buka wo moyi. Ite audio, Umar Sanneh la audio meŋ be janjaŋ, ali a fo n ɲe baŋ. Ali ka kaŋ jumaa le moyi jee? Kaatu suloolu la kaŋ moolu buka wo moyi. Moo kaŋ i ka wo le fo, wo le Maninka kaŋ. Niŋ i maŋ a fo, moo te i lamoyi la. Ho, Maninka kaŋ barakata. I si i koŋ ɲaa wo ɲaa, diyaa ko i be i la kaŋ fo pour i ye live Gambia. Wo le Maninka kaŋ ti. Niŋ i ye Maninkoo koŋ, i ye a koŋ Gambia, diyaa ko i be a la kaŋo fo la pour moolu ye i moyi. Ate dammaa ne mu kaŋ ti Gambia, bankoo kaŋ, Maninka kaŋ. I si a fo noo kabiriŋ Banjul fo Basse, kabiriŋ Koina fo Kartong. Bantaba wo bantaba to, Maninka kaŋ dammaa ne mu kaŋ ti. Bantaba wo bantaba, i taata jee, i si loo noo, i ye Maninka kaŋ dammaa ne fo. Moolu si loo i ye i lamoyi la. A dammaa ne mu kaŋ ti. Wallahi billahi wallahi, a dammaa ne mu. Saatoo, Gambia saatoolu bee, out of 100, 99% bee, i be loo la jee, i la bantaba to, Maninka kaŋ i be a fo la. Moolu be sii la, i be i lamoyi la. Niŋ a maŋ ke Maninka kaŋ ti, a kana ke Gambia bankoo kaŋ. N maŋ tara sii tooɲee kaŋ de. But this is the hard fact, ɲiŋ mu tooɲaa ti. Suruwaa kaŋ, ntelu faŋ na saatoo ɲaani Sukuta. Niŋ i loota jee bantaba to, i ko i be diyaamu la Suruwaa kaŋ na moo la, moolu be wuli la i be taa. Kana i te a moyi la. I be a fo la, hey, i dee baŋ, kana sorilaa ɲiniŋ. Niŋ i maŋ kana sorilaa soto, i be a fo la i ka meŋ fo n maŋ a moyi. Wallahi billahi, i be a fo la i ka meŋ fo n maŋ a moyi. Saatoo bee, out of 100, moo kiliŋ ne be loo la jee. 100 wo 100 kono, moo kiliŋ ne be loo la ka i lamoyi, i la kumakaŋo. That's hard fact. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. N si saatoo loo ɲoo kaŋ. Bari tendaa la, bari subaa to, ɲaani Sukuta, Tuubaa kutoo to, Tuubaa kutoo to, Jakaba, Fulakundaa, a be tara wo ɲaama le. Niŋ i ko i be diyaamu la Suruwaa kaŋ dammaa ne la. Ka taa Kaayi ɲoolu to. Janime kuta ɲoolu, Janime kuta ɲoolu. I ko i be diyaamu la Suruwaa kaŋ dammaa ne la. That's how, ɲiŋ mu tooɲaa ti. A maŋ ke n be tooɲeendiroo la. Hani. Bari wo le mu tooɲaa ti. Fulakaŋ, the same thing. Saatoo doo be keeriŋ, niŋ i ye a start Fulakaŋ dammaa ne, i be a fo la kana sorilaa ɲiniŋ. Walla n maŋ a fo Maninka kaŋ fanaŋ 100%. Kaatu saatoo doo be keeriŋ Gambia, Fula saatoo le mu. Bari saatoolu buka wara. Saatoo wo saatee warata Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a la population o moo 200 bi jee, Maninka i si a fo noo bantaba to. Moolu be i lamoyi la le. Saatoo wo saatee moo 200 soto. Bari Fula saatoo doolu be keeriŋ, i ye a loŋ itelu, n si a noo lamoyi ɲaa wo ɲaa, bari itelu waati doolu, i si a je, saatoo diyaa ɲaa i ye pour que alikaaliyaa diyaata i ye baake le. Sare Jallo, Sare Ba, Sare Bari, Sare, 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 daa wo daa, Sare n takita, Sare n boyita, a bee le bi jee. Daa wo daa de. So, n be meŋ fo la ali ye wo le mu ti ko, suloolu la kaŋo, i te wo moyi la dulaa to. I be a moyi la daameŋ fo ɲiŋ, bari i bota wo to, suloolu. Kombo faŋ saayiŋ n be a fo la moolu ye, ŋa a fo Kombonkoolu, Kombonkoolu mu nte diŋo le ti. Kabunkoolu le ye Kombonkoolu sendi. Ŋa a fo i ye n ko ali wuloolu bula. Billahi, niŋ ali ye wuloolu bula rek, i be seeta. I be bo la Fooɲi, i be taa Casamance. Suloolu buka hani wuloo ɲaa. That's the hard fact. N ko, niŋ ali lafita Umar Sanneh ɲolu, Joolaalu, Gambiyanolu. Niŋ ali lafita Joolaalu, because i la problem siyaata Gambia de. Joolaalu la problem siyaata Gambia. Joolaalu, Gambia la problem foloo, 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 Joolaalu le saabu. Gambia be kayiroo kono, maŋ kele kuu loŋ, maŋ kili kuu loŋ. Waato Gambia, hani soojaro faŋo te Gambia. Field force le be Gambia. Kayira niŋ kayira. Jumaa le masiiboo naati Gambia bankoo kaŋ? Joolaa, sula diŋo, kondiŋo. Jumaa le mu wo ti? Wo le mu Kukoy Samba Sanyang ti. M be wo kono, m be wo kono, fo Sénégal Confédération naata, Sénégambie Confédération naata. Army, moolu ye army soto, gendarmeolu naata. M bi jee, m bi jee, m bi jee. Gambia muruta kayiroo kaŋ. M bi jee, m bi jee, m bi jee, Yaya Jammeh naata. Yaya Jammeh naata. Moolu maŋ kudetaa loŋ. Gambia la problème bee mu Joolaa le ti. Wo le naa i ka sii ka a fo ko ali maamaŋ. I ye a miira kudetaa le ɲanta moo siindi la. Joolaa mansa, mintu, duniyaa kono, Yaya Jammeh dammaŋ ne mu wo ti. Duŋ ate wo Yaya Jammeh fanaŋ, Mandinkoolu le ye a siindi. Mandinkoolu naata fanaŋ ye a bampu. A ye yaayoo fanaŋ ke, a taata fanaŋ fo Badibu, a ye muŋ ne fo, a ko ate Mandinkoo le ti. Kabiriŋ a futata Badibu Ila Saŋ, a ko jee maŋ ate bondi suure ti. I ka a ye ko a ɲoŋ wuloo. Badibu Iliyasa. Wolu niŋ Joolaalu be wuli la mintoo le. Ali kontoŋ meŋ ye a ke Jammeh ti, ali ye a loŋ ne. Tuubindiroo, Fode Kaba Dumbuya. I la tuubindiroo le ye a naŋ Jammeh kontoŋ naata. Ka ali tuubindi. In those days, nuŋ to, niŋ i be moo tuubindi la, i ka kontoŋ, i ka family bee le kontoŋ faliŋ. Wo le naŋ ali kontoŋ ke la Jammeh ti. Bari a be daŋ na wo le to de. Joolaa niŋ a la ɲaamaatuyaa ɲaa wo ɲaa, Suloolu niŋ i la ɲaamaatuyaa ɲaa wo ɲaa. I maŋ Suloo moyi a ye kontoŋ ke Siise ti. Wo buka wati. Siise kontoŋ Suloolu kono. Hani, a maŋ possible. Joolaa kontoŋ Siise, jumaa le ye wo moyi? I te a moyi la. Tuure, i te a moyi la. Jaabi. Wo mu Mandinkoolu le ti. Jaabi kundankoolu. Jaabi Gassama. I ɲaa wulu, i ko i ɲaa te maloo la. M bi ke i bee nooma, wulu kooroŋ be wolu ɲiŋ na ŋa te nooma Fooɲi kono. Wo kooroŋ baa be tumbuŋ. Nte Bariŋ koolu kontoŋ taa ka a ke muŋ ti? Wuloo, Suloo kontoŋ. Suloo ye a kontoŋ, nte Bariŋ kontoŋ. Wo buka ke noo la, a maŋ possible. Ye. Nte faŋ kontoŋ kote. I te wo je la Suloolu kono. La ilaha illallah. Niŋ ŋa a moyi luwolu Joolaa ye kontoŋ kote. Allahu akbar. Kote Kante. Konaate ɲolu. Wolu bee, ntelu bee kontoŋ kiliŋ. Kante ɲolu, yes. Konaate ɲolu. A bee kontoŋ kiliŋ. Duŋ Jayte fanaŋ Joolaa buka kontoŋ ke Jayte ti. Hani a sikiroo kunta, a te hani la kontoŋ ke Jayte ti. Joolaa kontoŋ Jayte. Kontoŋ doolu be keriŋ ko i buka haaɲi a ke la le, Jaaju Sii ɲolu. I te haaɲi la a ke la, wolu mu n sanoolu ti ɲaa wo ɲaa ndi, Jaasi kundankoolu buka kori baake de. Bari wo bee to, ali te haaɲi la kontoŋ ke la a ti. Kaatu n sanoolu mu i ti. Niŋ wo le ke minaalu nooma le. Wo le naŋ Joolaalu te kontoŋ ko, n ko, i ye melu, i ye a loŋ muŋ ne keta. Sali kundankoolu ye wolu yabu le. Aniŋ Koli kunda. Koni Joolaa, Koli kontoŋ maŋ ke Joolaa kontoŋ ti. Joolaa kontoŋ maŋ ke Koli ti. Koli Mandinkoolu ti. Jaata mu Mandinkoolu ti. Sane mu Mandinkoolu ti. Bojaŋ mu Mandinkoolu ti. Ali ka wo kontoŋ taa, bari m be meŋ mina le, ko m mina Gambia le. M be ɲiŋ kontoŋ bee fanaŋ diyaa kuyaa, m be ali kontoŋ ke la Koŋo kontoŋ. Koŋo ne mu Suloolu, ali kontoŋ be ke la wo le. Niŋ i ko ite, a tondi, feŋke, Umar Sane, ite mu Sulafiŋ ne ti. Niŋ i ko Umar Sane, i ko Sulafiŋ. That's it. Doolaa doo be keriŋ ko Koŋ. That's it. Doolaa doo be keriŋ ko Sewo. That's it. Wula kono daafeŋolu kontoŋ, m be ali diyaa kuyaa, m be ali bee kontoŋ faliŋ na. Koli kontoŋ a te ke la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ n te King Sport naati Gambia. Diyaa kuyaa, moo wo moo kontoŋ mu Koli ti, Joolaa mu i ti. Diyaa kuyaa m be kontoŋ faliŋ na, nte le ye a fo ali ye. Moo wo moo kontoŋ mu Sane ti, Joolaa mu i ti. Diyaa kuyaa m be kontoŋ faliŋ na. Bojaŋ, m be a faliŋ na. Kaatu ali maŋ ke ali kontoŋ ti. Ali maŋ ke ali kontoŋ ti. Jaata maŋ ke ali kontoŋ ti. A bee mu Mandinka kontoŋ ti. M be a taa la ali bulu diyaa kuyaa. Ali bee be kontoŋ. Bari fo ŋa naa. M be kuu ke la. Diyaa kuyaa fo ali seyi. Wula kono moolu le mu ali ti. Fo ali tuubi. Nte le ŋa ali tuubindi. Ali ke la misilimoo ti. Moo furuŋ ka naa fo jee ko daaloo Mandinkoolu le kaŋ. Mais faŋ bulu kese duŋ loŋ. Ali lamoyi audio la. Ali lamoyi. Ŋa a baayi. N be a fo la wolu ye a loŋ. Parce que m buka lafi fitiroo ye n laa. Niŋ n maŋ audio dadaa fo alansaroo. Niŋ alansaroo siita, niŋ ŋa a sali, n si a record. Janniŋ fitiroo ka sii ŋa a baŋ. Bari niŋ fitiroo, m buka lafi wo kanta. Parce que n ka ali soboroŋo debe fitiroo la. N jawol. N ka ali soboroŋo debe fitiroo la. Keebaa Kila. So nte ŋa a fo n ye diyaamu le. Moo meŋ ye mansakundaa kele, meŋ ye mansakundaa feeɲoo debe, fo moolu juutita i la. Nte le ŋa wo ke. Nte le ŋa UDP nkoolu fanaŋ la bitoŋo loo. I la wo malubaliyaa ka i doŋ Barrow kanjoo, Barrow jaatoo, Barrow kaanoo, nte le ŋa a tinna i ye i deyi. I buka a je saayiŋ buudaa buka sina. I ka tara sinda. I ye a je be jee i ye i deyi tu. Ali a jiibee, ali a ka buka Alpha neŋ, UDP. Hadamadiŋ jelu be UDP? Alpha jelu be UDP? Musu kafuriŋ kee. I be wolu neŋ kaŋ. Kaatu i ye a loŋ i maŋ kesoo loŋ. Wo le mu problème ti. So niŋ nte diyaamuta i ko King Sport be nendoo la, m maŋ tara nendoo la de. Ali ɲiŋ moyi, i ye a loŋ saayiŋ ali be a moyi kaŋ ko de. A ye nte le neŋ loo la kaŋ de. Bari a ye UDP bee le neŋ. A bee. Ali ŋa taa rek. Yaya Jammeh taariŋ, i be hawu la. Hawu, hawu. Ko wulu konkotoo. I ye a moyi. A kumakaŋ, daafeŋolu kumakaŋ, exactly. I ye wo loŋ. N ka meŋ fo ali ye, i ye a loŋ a maŋ ke ko nte ka tara Jola tooɲee kaŋ ne. Billahi n be n kali la le. Bayinunka ɲaamaatoo musoo, Jolaa bota wo le bala. Ali moolu ɲininkaa taarikoo kono. Jola, ok, sa ali a jiibee saayiŋ. Joolaa be mintoo duniyaa kono. Joolaa, i bota mintoo duniyaa kono. Casamance niŋ Guinée Bissau teema, wuloo kono, wuloo baa kono, i bota wo le to. Kaatu ɲaamaatoo ɲiŋ tarata lifiriŋ jee le to. Kabiriŋ Bayinunkoo le mu, Bayinunkoo le foloo naata Gambia. Ite le faŋ seetu la naŋ, even Casamance maa fanaŋ, janniŋ Mandinkoolu ka naa jee. Bayinunkoolu le mu. Ali history ɲininkaa. Bari niŋ n be ɲiŋ fo la, moo doolu be keriŋ, i be a fo la ko King Sport a be caanoo. No, a maŋ ke caanoo ti. Taarikoo kono ali a ɲininkaa. Joolaa saayiŋ, because COC a naata ɲaa le ɲaama. Joolaa naata ɲaadii le. So, muŋ na Joolaa naata Casamance dammaŋ, Sénégal, Casamance dammaŋ, aniŋ Gambia la, dulandiŋ kono Gambia, wo le mu Fooɲi ti, aniŋ Guinée Bissau. Guinée Bissau fanaŋ dulaŋ, wula kono maa fanaŋ i be, ali moolu ɲininkaa mennu bota Guinée Bissau. Ali a fo Joolaa be lifiriŋ mintoo Guinée Bissau. Wula dibiriŋ kono i be lifiriŋ jee le. Like Gambia, Fooɲi kono be ɲaameŋ, aniŋ Casamance, loo wuloo kono be ɲaameŋ. Hani Casamance santo, daamiŋ ye a loŋ ko capitalolu, townolu, Joolaalu maŋ tara lifiriŋ jee. They live in the bush. Niŋ moolu faŋ kata i la baake rek, ite kata le. Wala naŋ, a be diyaamu ka a fo, Kombo land be baŋ kaŋ. Bari i maŋ a loŋ, Kombo land be baŋ na, n be naa Fooɲi. N be Fooɲi la, n be land bee saŋ na ali buloo kono jee. N be a bee saŋ na. Woto le n be ali bayi la. Kaatu ali niŋ moolu te sii noo la ɲoo kaŋ. You have to be civilized. Fo ali si tuubi, ali ye ke misilimoo ti, ali ye seneyaa. Ali ye jika kendoo soto, ali niŋ moolu ye sii. Coup d'État wo, ali kumani kana miira duniyaa kono. Wo banta le. Coup d'État duniyaa kono koteke, wo banta le. Moo buka i miira wo la. Ali lamoyi. Kewo, i ka diyaamu le, nte ŋa kutoo tee le, n be Gambia. Mennu ka a fo nte silata. Ali mu semboo baa la. Doo ka a fo n ye, haa, musoo ɲiŋ ŋa taa bayitila nooma, ŋa baara jase loŋ ne. Nte le moo ti be sabu la meŋ kaŋ. A niŋ a la Ousainou Darboe, niŋ ŋa a tafu, a te a faŋ nafaa la faŋ. A la be yaakaariŋ meŋ na, a maŋ ke nte feŋ ti. Hani a la baatara mooroolu maŋ ke nte feŋ ti. So niŋ ite meŋ ka n kili with this 291, i la telephone number affiché loo, 2919538. Ali a try fo ŋa a loŋ jumaa le mu ɲiŋ ti. Haa. 2919538, wo le a la number ti. Niŋ i faamaa le be laariŋ Ba Sisoko ka audio bondi, a fo i bari la nte le mu. Nte ite le ko i baamaa fanaŋ ye a kale faamaa ye. Bari nte hani n taata dulaa to, moolu ka welcome. Jamaa le ka invite. Dulaa. Bari aŋ suloo ka suloo welcome le ko. Suloo wuloo kono, ali be wuloo kono. Muŋ ne ali te ɲoo welcome la? Jumaa le be welcome la? Suloo ka suloo welcome le. Ali lamoyi rek. A ko Baka Tarawele ko a ka ite le neŋ. Nte la faamaa. Nte, my father was born in 18th centuries. Wulufaa. Nte wulufaa faata 1969. Waati meŋ na a be faa la, a be sanji 19. Nte maŋ ke, nte faamaa. Doomaa wo le ye n kuluu. Meŋ nte loŋ. I ka a fo haa, ntolu la faamiyo. Nte maŋ bo faamiyo kono meŋ be ŋa, nte faŋ, moo te nte ŋayibendi noo la. N be kuma kiliŋ fo la i ye. Moo te nte ŋayibendi noo la muk daayimaŋ. N be kuma kiliŋ fo la i ye. Meŋ maŋ sembe Ala kaŋ, i ka wo le ŋayibendi. Wo nte ti, nte diŋ buka dolo miŋ, a buka ɲaama saba. N si i ɲininkaa Yundum. I ye n diŋo la kuwo fo i ye. N diŋ buka ɲaama saba, a buka sika saba, a buka dolo miŋ. Nte n diŋo diŋ ye a ɲininkaa Ala batuɲaa la, a si a fo i ye. Nte la faamiyo maŋ ke ŋayibe faamiyo ti. Jawara ye ɲiŋ talaa meŋ ke kodoo bala, talaa wo niŋ sonto, a bota ntolu la kooree le bala. N diyaamuta Jawara bi jaŋ. Buto, ali ye a moyi le, a la wuliyaa buusoo. Ok, a ko ate maŋ bo ŋayibe family bala, ate diŋolu maŋ ŋayibe, a diŋolu ye Ala loŋ ne. He, Umar Sane. Umar Sane, fo ite diŋ maŋ tara jaŋ bulu kono neŋ kiliŋ, diŋo. A bulu kono neŋ kiliŋ ne be a la. Ite diŋo, Umar Sane. A buka a nuŋ faŋ fee noo. Ite diŋo meŋ, i la musoo i maŋ a bayi luwaasoo la. I la musoo, i maŋ a bayi luwaasoo la. I si ate la family koridaa to. I ye a loŋ, meŋ bi jee, i faŋ sututa. I faŋ sututa. I la musoo, ite diŋo, saayiŋ, i diŋo buka doloo miŋ, koni, i ka a buka even ɲaamoo saba. Bari a ka suuɲaaroo ke le. I ye suuɲaaroo ke a miŋ, i ye i bayi. I diŋo ye suuɲaaroo ke a miŋ, a ye a bayi. I faamaa meŋ ko sanji 19, wo mu wuliyaa le ti. Ite faamaa hani sanji 70, a maŋ tambi a la. I faamaa a ye suuɲaaroo ke. I ka a muta suuɲaaroo la, niŋ i si suuɲaa. I ka i faamaa muta niŋ suuɲaa la. I ye a je le meŋ be keriŋ, moo ɲanta a faŋ sutura la le. Ite, Gambia army bee ye a loŋ ko i ye suuɲaaroo ke, i ye i bayi army. I diŋ fanaŋ ye suuɲaaroo ke, i ye a bayi army. I faa ye suuɲaaroo ke, i ye a muta. I ye a buutee meŋ a faa la. So saayiŋ i si muŋ ne fo noo moolu ye? I be boku la jee, i ka a fo ko nte la ninso be talaa bala, ate le, wo bota ate la koroo to. Ali i lamoyi. A ko Jawara taata i la koridaa, i la suwo kono, ali i lamoyi. Wo tumoo Jawara maŋ faa. Jawara la ordi, nte niŋ a ka diyaamu. A kuwo bee buka diyaamu, kuwo bee buka fo noo. Jawara ka i laa nuŋ ntolu la suwo kono. I daa muta, i daa muta, i daa muta. Suloo koridaa kono Jawara si jee, i ye a la wuliyaa bula. La ilaha illallah. Haa! A ko Jawara ka i laa ite la koridaa le kono. Suloo koridaa, Jawara si i laa suloo koridaa kono. Yaa meŋ ite be kendeyaariŋ. Jawara mu moo le ti. Kabiriŋ Jawara be beteyaariŋ, i lafita wo le fo la ko, a ka naa i laa suwo kono, a ka i laa koridaa kono. Ali la suwo kono. Jawara si i laa koridaa kono. Ke. Suloo buŋ kono, suloo la buŋ kono, Jawara si i laa wo to. Ate le meŋ ko kamata le yaa. In those days, ite ka waatoo meŋ fo, waatoo Jawara maŋ ke president ti. Kaatu ite a fo la ko kabiriŋ president ka i laa koridaa, i ye ali taji loo fula, niŋ sikiroo kunta. Niŋ i ye wo fo saayiŋ, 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 m be moolu kili la ite nooma Casamance, i ye i muta jee. Jawara si i laa suloo buŋ kono. Suloo la buŋ kono. Kamata ite wo, in those days, Jawara maŋ ke president, waatoo joolaa kiliŋ te jee meŋ na koridaa kono kamoo bi jee. A bee keta suuko moolu to. Wuloo kono, ka taa buwo la jee. Musoolu ka tara juru looriŋ jaŋ ne, ɲonkoto jaŋ ne. Mankala yiroo kooma, kewolu be ɲonkoto jaŋ yiroo kooma. Hani samba be kele sa wuloo kono. You know? Yeah. Jawara si i laa wo kono. Jawara si i laa wo to. Jawara mu veterinary, a be dookuwo la veterinary. Niŋ a taata niŋ feŋkoo daa wo, a buka i laa niŋ moto, moto le be i bulu nuŋ. Waatoo 64 le be i buloo kono. Wo be i laa le mintoo? Suloolu yaa, wuliyaa bula wayi. Ite, billahi wala taala, niŋ wulumba wuloo. Ali i lamoyi. N ka wo fo ntolu la kaabiloo. Taata Foni Daaroo ɲininkaa, ntolu maŋ ke Ŋayibe faamiyoo ti. N baamaa fanaŋ bota daameŋ, a maŋ ke Ŋayibe faamiyoo ti. N ka ite baamaa lootoo sumunaa, musoo meŋ ka lootoo sumunaa ke, wo maŋ ke Ŋayiboo ti. Musoo meŋ ka a Fatiha a maŋ a karaŋ noo, a buka Fatiha fo noo, wo maŋ ke Ŋayiboo ti. Ite faamaa buka Fatiha karaŋ noo, a ye correct. I baamaa buka Fatiha karaŋ noo, a ye correct. Wo maŋ ke Ŋayiboo ti. I ka a fo nte la family maŋ ke Ŋayibe family ti. Ate la family maŋ ke Ŋayibe family ti. I faŋo ye a fo le, i ko i faŋo faata ɲantaŋ buŋo kono. Wo maŋ ke Ŋayiboo ti. Feŋ ne be ali buloo kono. Ali la wo ɲantaŋ buŋo meŋ ko, niŋ moolu maŋ a maakoyi sakati, ite maŋ baraka. Ite wuli a fo le, i be yaala tariŋ, i maŋ i faa la duwaa soto. I maŋ i baa fanaŋ duwaa soto. Ɲiŋ moo halikiroo te keriŋ. I ye a moyi. Ntolu maŋ ke moo ti. Nte buka dolo miŋ. N faa buka dolo miŋ. N baa buka dolo miŋ. N kotoo buka dolo miŋ. N doomaa buka dolo miŋ. N diŋo buka dolo miŋ. Woto ali a fo alhamdulillahi de, Mandinkoolu ye. Kaatu muŋ ne keta, nte le ŋa ali bondi wo bee kono, Mandinkoolu ye ali bondi wo bee kono, ka ali tuubindi. Dolo miŋo. Ka ali tuubindi. Kaatu joolaa nuŋ to, kabiriŋ m maŋ ali tuubindi, joolaa kiliŋ te jee meŋ buka dolo miŋ. I baa, no, ite, i baamaa niŋ i faamaa ka dolo miŋ ne wayi. Wuli ali moo ti. I baa ka dolo miŋ ne, i faa ka dolo miŋ. That's the hard fact. A fo le ko, i ye doloo bula. Woto ite la ɲaa fanoo kono, waatoo diinoo dunta jee. Bari i ka dolo miŋ ne. I baa ka dolo miŋ ne, i faa ka dolo miŋ ne. I baamaa ye mbindaanoo ke le, i faa ye waatimaanayaa ke le. Fo niŋ i maŋ a kombo de. Bari niŋ i naata a kombo, i faa ye waatimaanayaa ke le, i baamaa ye mbindaanayaa ke le. That's the hard, ɲiŋ mu tuɲaa ti. Duŋ i baamaa, a nene buka i taa le. A buka i taa, i baamaa, a nene ka buka i le. Moolu ka a fo le fayi ko ite buka i diŋo le mu i ti. Bukayoo, like, i baamaa ye i taa la kambanoo, a ye taa sii jee, i ko i baamaa nene a ke le. Moolu fanaŋ ye wo fo le, i ko buka i diŋo le mu i ti. Doolu ko i faa, i ka meŋ fo i faamaa, Keebaa meŋ ye a faŋ kontoŋ ke saaneŋ ti, i ko a maŋ ke i faa ti. Moolu ye a fo le, billahi wallahi tallahi moolu ye a fo le. A maŋ ke caanoo ti. So i be muŋ ne fo le? Buka i diŋo. Joolaa saayiŋ ne mu civilisation be a kaŋ naŋ, Joolaa kundaa. Bari Joolaa feeyaa wo maŋ muta feŋ ti ko. Kaatu Joolaa doolu be keriŋ. Koota, itelu ke, Joolaa jumaa le ka taa, i ka duŋ kee kaŋ? Futuwo, Mandinkoolu le futuwo yitandi Joolaalu la. Kaatu woto Joolaa believe i maŋ futuwo loŋ, i maŋ a loŋ muŋ ne mu futuwo ti. Meŋ niŋ meŋ diyaata ɲoo ye, wala i ke nek ɲoo bala rek a banta. Woto ne, i maŋ a loŋ muŋ ne mu futuwo ti. Niŋ i niŋ ɲiŋ be karoo ɲoo, niŋ a meeta rek i be a yaa, i te a dooyaa. I naa muru a kaŋ koteke. Wo le niŋ i maŋ jankadiŋo, i faŋ a fo le i la diyaamoo, i ko Joolaalu maŋ jankadiŋo loŋ. I maŋ a loŋ muŋ ne mu jankadiŋo ti. Kaatu a bee kayante teŋ ne. Hani i baariŋ musoo i naa siilaa. Faa, diŋ, wuluu faa. Wuluu faa la maaɲoo. A dinkee keebaa ka a kee taa. Niŋ a faata, a dinkee keebaa ka a kee taa. Niŋ faa taamata, a la maaɲoo be suwo kono. A dinkewo si taa a siŋo danda a yaa. Wo siyolu bee kono duniyaa kono. A maŋ ke even Gambia ti, duniyaa bee kono. Wo be muntoo kono? Sula jikoo, Joolaalu kono. Joolaalu dammaa ne wo soto. Joolaalu dammaa ne wo soto duniyaa bee kono. Wuluu faa aniŋ wuluu dinkeɲoo, i ka ɲoo faliŋ musoo la. Moolu ye a kata pour que wo bondi ali buloo kono. Hani bii wo maŋ bo noo ali kono. Wuluu faa niŋ wuluu diŋo. Wo maŋ ke halakoo ti? Duniyaa bee halakoo maŋ daa, halakoo le tambita wo la. Cemula kati, moo halakiriŋo nuŋ. Ite duŋ ka dolo miŋ? Moolu ɲininkaa, moo wo moo ye a loŋ. Moo wo moo ye nte loŋ, nte niŋ meŋ ka taa. Mandinkoolu niŋ wolu le ka moo ɲininkaa. Ali ye a moyi le, a ka a niŋ Mandinkoolu le kumoo. Pour a ye seneyaa. Wolu ye a karandi. Wo le naŋ. I ye a je le. Wo le naŋ. Wo le ye ite so misilimeyaa kono. Bari i faa niŋ Mandinkoolu buka taa. I baa niŋ Mandinkoolu buka taa. De, wo le mu. Niŋ i ye a je ite faŋ be fisaa kaŋ domandiŋ, i niŋ Mandinkoolu le ka taa. Hani i ye a je n faŋ niŋ Mandinkoolu le ka taa nuŋ. Ali le mu. I si a fo i ye ko, haa, sali waatoo a buka caaka noo la. De, waati wo waati salijoo be mala, nte te loo ŋo kano. Looroo sumunaa kelaalu wolu solo dolo minnaa le ti, parce que niŋ a siirata. Wo ne nte ti. I ye a loŋ, ite be diyaamu kaŋ de. Bakary Tarawele, ite mu dolo a daa kono. Aniŋ fanaŋ lootoo sumunaa, haa, kewo si lootoo sumunaa ke noo le. That's hard fact, wo mu tooɲaa le ti. Kewo si lootoo sumunaa ke noo le. Niŋ i maŋ wo loŋ ŋa wo fo i ye. Kewo, wolu ka lootoo sumunaa ke le. Taama, i ye a jiibee. Niŋ i taamata, i be a loŋ na ko kewolu ka lootoo sumunaa ke le. Bari musoo, lootoo sumunaa i buka wo ke de. Wo siyo bee, a ka soto Joolaa siyo dammaa ne kono, musoolu ka lootoo sumunaa ke. Lootoo sumunaa. Hani Umar Sane, i baa maŋ a correct. Lootoo sumunaa. I ka tara, niŋ i taata, niŋ i bi taa kaŋ siloo kono, i taa loo ɲaamoo kono, i ye siŋ le, cara, cara, cara. Wo le naŋ. I ye a je le, niŋ i taata marisoo to. Bari ŋa wo spare foloo. That's a big weapon. Nte am more healthy than ite. Bakary Tarawele. Nte maŋ ke faniyaa diŋo ti. Wala jaŋ i loota jaŋ ko m bayi Bojang, haa, i ye a faa le, fenke Jammeh i ye a faa le, Sadio Abdou Jammeh i ye a faa le, n ka a je ko faniyaa le. Wo bee a be lafiŋ muŋ na pour APRC si kafu a ma. UDP nkoolu ma, to fight against Barrow. Wo le naŋ n diyaamuta m baadiŋolu ye, n ka a faniyaa le. N ka ɲinnu bee seendi la, i maŋ i faa. N ka i ɲaama maa ɲinnu faa. Wo le nte ŋa a loŋ. I know your agenda. Parce que ali ka meŋ bee ɲini pour nte si saatolu support. Because ali niŋ change sport bee ka kamfaa wo le kaŋ. Joolaa noota. Joolaa noota, ate si, a siŋo faŋ ka sunkaŋ. Fo a baadiŋolu ye a bayi, Joolaa le ye a jaara. A faŋ ye Kuraanoo taa, a ye a kali. Joolaa le ka jiyo bee ka a juwo kuu. Muŋ na too ka. I ye a loŋ, ŋa wo fo i ye ne. I ka wo fo Joolaalu faŋ ko moolu i ka i je le. Nte, Joolaalu, n ko i ye ne ko ntelu maŋ Joolaalu loŋ. Ntelu yaa Joolaa te jee. Ntelu Ɲaani. Joolaa te live noo la Ɲaani. Kaatu Ɲaani seneyaa baata pour Joolaa le live jee. Ɲaani. No. Ntelu maŋ Joolaa loŋ. Joolaa ntelu yaa, Joolaa tara noo la jee. Nte duŋ na siteo kombo Mendiŋo le mu. N niŋ Joolaa la kafoo, waatoo n futuuta le n niŋ Joolaa la kafuta. N futuuriŋ Bandiŋo n niŋ Joolaa la kafuta. Joolaa te a fo la ko Kingsport, hani a nene ŋa a je le faŋ a sasaata. Soko safa a siŋo ye a dimiŋ. Wo le ye a naŋ n ka a fo i ye wuliyaalu diyaata i ye. Kaatu i ka meeroo meŋ fo, meeroo te wo fo la i ye. A te wo fo la i ye. Ŋa wo meeroo loŋ ne, ŋa a loŋ ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko alifaa le mu a ti. Duŋ aduŋ n niŋ i kafuta le. Haa. Wo te wo fo la i ye de. I be wuliyaalu fo kaŋ, i lafita meŋ na, pour nte ŋa react, ŋa kuma fo meeroo ma, no. Wala i ka wo too fo. I ka a fo ko ŋa wo ɲininkaa. Nte be wo ɲininkaa la muŋ na? Kaatu ŋa a loŋ ko meeroo te wo fo la i ye. Wo meeroo mu alifaa le ti. Wo diŋo Ismaila Badji, nte niŋ wo kata le. N niŋ a be nuŋ dookuu dulaa kiliŋ. Ismaila fanaŋ, janniŋ a ka nte loŋ, Ismaila janniŋ a ka ɲoo loŋ, n niŋ jula doo le siita. Janniŋ Ismaila ka sii, wo jula le ye nte loŋ. Wo le ye a naŋ niŋ i be ɲiŋ wuliyaa fo la, i ka i jaahali, wo be ke noo la ɲaadii le? I ko n dindiŋ le, nte naata Kombo, Zeus diminta, m maŋ nuŋ karab karab. Ite, i fuuta le, i fuuta fo batundiŋo faŋo teeta. Ali naa moyi. Wo ka duŋ na, niŋ wo nte baa ne sendiŋ. Kama ma ka ba fo la le musoo. I ye a loŋ kabiriŋ n temeta, kabiriŋ n temeta, kabiriŋ n temeta, n niŋ i maŋ ɲoo je. I la musoo. Muŋ na i niŋ i la musoo, i maŋ sara. I ye a loŋ meŋ mu, Momodou Sanneh, sometimes you are very funny. Nte la musoo, n niŋ wo divorce le. N ka meŋ fo teŋ, ite meŋ, wo luŋ meŋ keta, meŋ baamaa ye nene maa nuŋ social media, ko ŋa n dee, a ka ke nte le warn nuŋ, kaatu fuloo le mu a ti, a ka ke nte le warn, you know, ka n threaten ndi pour n kana ŋa ɲiŋ politikoo bula. A ko moolu ye ko nte buka kuu ke n na musoo, n na diŋo, n diŋo be ate buloo kono. Wala ŋa n na musoo call ka a confirm. Ka a yitandi a la ko 6000 every month, n ko n na musoo futuwo te n niŋ a teema. Mais n ko ŋa divorce le, n ko le ke a ye every month. Musoo ɲiŋ pour a ye a loŋ ko moolu ye a moyi ko meeroo be meŋ fo kaŋ, a maŋ soto. Wo meeroo be meŋ fo kaŋ, a be n tiɲaa kaŋ ne politikoo la karoo la. Duŋ nte duŋ buka muru kooma. Wo meeroo, niŋ i hakiloo be a kaŋ, Adama Barrow ko, i ko Adama Barrow winning koolaa, wo meeroo le ye audio bondi. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ate le ye audio bondi, a ka a fo moolu ye ko, UDP nkoolu ko, n nimisata le, muŋ na n bulata Adama Barrow nooma. Woto nte be meŋ kaŋ, tooɲaa le mu wo ti de. Wo musoo, nte be bo la Gambia, n niŋ a maŋ ɲoo je, kaatu muŋ ne keta, n niŋ a divorce le. Futuwo te n niŋ a teema. Ite mu, i maŋ futa. I la musoo la, i bi taa America. Ali a ɲininkaa jee la. Logic. Alitolu maŋ ke bankoo lansaaru, alitolu faaɲoolu maŋ ke Gambian diŋ ti. Alitolu nte kele noo la, UDP, alitolu maŋ fokoo loŋ nte ma. Ali ali la mooroo bee, billahi, wallahi, n na Ala kala. Ali ali la mooroo bee, i si i la kalaa taa, i ye i buulaalu suki. Wo halal musoo faŋo te i bulu. Wo musu seneyaariŋ diŋ te itolu bulu. Ali la ɲiŋ mooroo meŋ si kuu noo nte Mbaytulaay ma. Because I ye a je le, wo le ye a naŋ ŋa a fo i ye, ka kari musu seneyaariŋ fo. Yaa, UDP mu kafu baa le ti, alifaa baa le bi jee. I ye a loŋ, wo le ye a naŋ, Umar Sanneh, i ko tooɲetoo maŋ beteyaa. Bari UDP, i moo jumaa le tooɲee kaŋ, i maŋ meŋ loŋ. Wallahi, UDP alifaa baa le bi jee. Wolu alifaa doolu be keeriŋ, wolu niŋ minnu te je faŋ, i niŋ minnu la kuma, i niŋ minnu la audio faŋ lamoyi. Doolu faŋ be a kaŋ, saayiŋ nte i be i la audio lamoyi kaŋ, because nte la ɲiŋ audio meŋ, n ka i la audio edit, wala doolu faŋ be a lamoyi kaŋ. So, niŋ i ka wolu bee neŋ, i kana sii ka a fo tooɲetoo maŋ beteyaa. Wo alifaalu bee ka i bee neŋ, i kana sii ka a fo tooɲetoo maŋ beteyaa. I ka tara Ala kumoo fo la. Saliyo le be n na. Hani bii i be tooɲoo la, i be alifaalu bee neŋ kaŋ. Ŋa ɲiŋ fo, n ko i ye ko, politikoo aniŋ siyo maŋ ke kiliŋ ti. Politikoo, i buka moo bee bula a kono. It's very bad. I ka tara UDP fo kaŋ, bari hande, Mandinkayaa, i ka tara wo le neŋ kaŋ. Wo le ka a fo UDP, wo le nte fanaŋ nte foɲo la. Ka, saayiŋ i ye a loŋ n buka a fo Mandinkoo. Saayiŋ nte te n foɲo la faŋ. Hani UDP niŋ i ye a fo, m be i nooma. Kaatu i be UDP meŋ fo kaŋ, i ka a fo Mandinkayaa. I ka tara Mandinka neŋo la, i ka a ke UDP. Wala i ye a fo UDP Mandinkoo, wo naafikiyaa te keeriŋ. You are a coward. You are a fucking coward. Jaahiloo la a maŋ seneyaa. Futuu senendiŋo, wo te nte taa kaŋ. Wo te nte maa la. Alitolu maŋ ke a ti. Alitolu ka a faŋ kufuru misilimeyaa kono, a maŋ ke misilime ti. Faniyaa fo ali ka bambaŋ wo la. Bii i maŋ a je bankoo be halaki la. Ali te a kutoo teyi. Barrow ye samari ne. Barrow saayiŋ ntolu konkoro ne lafita ŋa kili, hani i ye dookuwo wo dookuu dii nte la, hani m baliita, i ye a dii n na ne, m be a ke la le. Ɲiŋ doroŋ. Nte ali be n jala teŋ. Aduŋ n ka meŋ fo, ali be mini ɲaŋ mani wo mani. Ali be piriŋ piriŋ na ɲaa wo ɲaa. Ɲiŋ siiraŋo ali be a siyindi la. N ka taa jee le waliŋ. N ko Gambiyankoolu mu musoo le ti. Yaya Jammeh mu kee le ti. N ka jee le waliŋ. Alitolu meŋ ka loo, haa, yaa, doo, ŋa doo je. A ko, haa, nte mu Joolaa foloo le. Haa, kabiriŋ Yaya Jammeh bi taa luŋ meŋ na. Yaya Jammeh bi taa, a bi taa, jee le juwolu soroŋ, tubankanu de ye buudaalu soroŋ. Muŋ na ali maŋ kuma? Fo ali ye dende tubaaboolu ma, ali ye taa dende Senegal ma. Moo meŋ ye a loŋ ko i baamaa ye a kati i faamaa ye. I be sembe la wawundi diŋo la, nte maŋ sembe, nte sembeta Ala le yaa. So if I am wrong, niŋ a tara nte buka maa ka noo ma nuŋ just to bribe me to join them. Haa, naanaŋ kodoo. N ko nte wulu faa faata ɲanta n buŋo le kono. Correct. Kodoo will never change my course. Correct. Wulu. I ye a je le, i ye a fo jaŋ ne. I ko ite maŋ ŋayibe, i faa maŋ ŋayibe. A faata miŋ to, n ɲanta buŋ kono. I ko Yaya Jammeh la karoo, n be meŋ fo la jaŋ Umar Sanneh pour i ye a lamoyi. Ŋa a fo le, n ka a le ko. Wallahi, ŋa n kali Ala la. Kanilaahi, Yaya Jammeh te a je la koteke duniyaa buloo kono. Kanilaahi. Duniyaa kanilaahi. N be ɲiŋ fo kaŋ jaŋ ne, n be ɲiŋ fo la le jaŋ ne, fo luŋ meŋ na niŋ Ala kiita, niŋ Ala ye n so siimaa la. Luŋ meŋ na i be Yaya Jammeh muta la, i be a samba la, i be taa a soroŋ na. Ka a soroŋ life in jail. Kaatu Yaya Jammeh, i te a soroŋ na pour a ye finti. I be a soroŋ na fo a la saayaa. Sanji 300, sanji 400, niŋ i be a charge la pour ka a soroŋ, i be a soroŋ na wo le la. I ye a loŋ wo waatoo baluu la. Meŋ ka sii jaŋ, a ka a fo ko, n be Gambia mara la sanji miliyoŋ 1. Nte taa mu ɲiŋ bankoo ti. N be sii la, a diyaata n ye ŋa a dii meŋ na. I maŋ wo la wulu bayi. I maŋ wo la wulu bayi. I ka a fo Yaya Jammeh maŋ halaki. Ite, Ala, i maŋ a loŋ muŋ ne mu halakoo ti. Niŋ i ye a loŋ meŋ mu halakoo ti, Yaya Jammeh ɲoŋ moo halakiriŋo a maŋ soto. Yaya Jammeh halaka duniyaa bee ti. Ali lamoyi. Nte faamaa maŋ ke samaanaa ti, a maŋ duluu sika naa a jiyaa, a tee le, mama, a tee le dulaa meŋ diyaata a siita. Ala fake history. Ala la di jana. Atolu ali be hawo nte la kuwo la, ali ka n faa. Ntolu ŋa ali jiyaa. Fuloolu naata, fuloolu mennu be Gambia, 95% mu fuloolu le ti, they are from Guinea. But where are you from? You can drive from a car from Conakry to Gambia. I ye kontoŋ. Can you drive a car from Région de Manding? Ok, i ye a loŋ i maŋ meŋ understand jee. A ka ke balifaa baa ti, niŋ ite ka a fo moolu ye ko ntelu le ŋa ali jiyaa. Joolaalu ko i ka maŋ ali ɲiŋ naŋ de, n be a fo la i ye jaŋ ne. Kaatu n niŋ joolaalu ka conversation, saayiŋ i be n call kaŋ ne, n niŋ i ka kacaa. I ko moolu bee ye a loŋ kati ko i be meŋ fo kaŋ, hani joolaalu faŋ ye a loŋ ko i be wuliyaa la. Bari joolaalu ye ke comédienolu ti rek pour ka i jele, ka i ke jele moo ti. Bari joolaa doolu be keriŋ tooloolu moolu ti, wolu maŋ i la wulaalu nafaa, i be tubaabu juu, i ko credit ke ite le, i te diyaamu kaŋ. Walla joolaalu ko, moo kana Umar Sanneh la audio kii, sako Kingsford be a soto la. Bari i ye a loŋ meŋ mu, i la audio, nte ka wo soto le. I ye a jolo rek, nte ka a soto le. Ite maŋ Kingsford loŋ. Moolu be nte bulu, agentolu meŋ ko i ka i la audio kii n ɲe naŋ ne. N buka time wolu soto, bari n maŋ kiliyaa. Ite be siiriŋ wuloo kono. Nte be n na dookuwo la. Ite, i maŋ tara dookuwo la pour i ye baluu i taroo la. I be alifaa le neŋ kaŋ, i be moo le neŋ kaŋ, i be moo le tooɲaŋ kaŋ, i be moo le kajafi kaŋ, i be baluu kaŋ wo le la. Moolu ka kodoo ke i ye, moolu ka i joo. So ite baluu ɲaa maŋ ɲaa de, nte ka n taroo le taa, ŋa dookuwo ke, i ye n joo n taroo la. N na kuwolu maŋ kiliyaa. Yaya Jammeh, a keta balifaa ti. Niŋ a tara ali ka moolu nene ko Yaya Jammeh minaa le koteke. Ali ka ali ɲoŋ joolaalu nene. Walla joolaalu tooleeyaa. Duniyaa kono, n na sii jee meŋ tooleeyaata, meŋ ye joolaalu sii. N na ci. Meŋ tooleeyaata. A fuuta, a fuubandiŋ bee teeta meŋ ye joolaalu sii. N na nte Kingsford n na ci. Bari muŋ ne keta, moo meŋ bota suloo bala, moo meŋ bota koŋ bala, muŋ ne wo si kese noo ɲaadii le? Moo meŋ bota koŋ bala, meŋ ko, wala naŋ joolaalu feeyaa maŋ ke kuu ti. Kaatu konu, wolu ka a ke dulaa bee le to. Konu, wolu ka, moo meŋ ka programoo dadaa, programoo, keebaa baa kataŋo, moo la musoo maŋ ke moo ti. Billahi wala taala joolaalu, ali ka a ke le. Ali naa, ali ye a fo tuɲaa teŋ. Nte Kingsford kundiŋ meŋ fele n ti. I nene invite la programoo doolu to. N bi taa jee, nte futata wo saatoo to waatoo meŋ na, la ilaha illallah. Hey! I ye a miira ko nte wo kay, no. Ɲiŋ maŋ wulu even Africa jaŋ. Wara n fanaŋ be fondinkeyaa la, n be nee cikoo la, n be freshiriŋ. Niŋ ŋa n na body fitolu duŋ. Kamana be diyaariŋ. Bari mistake kiliŋ keta n bulu. Joolaalu bee ɲaatilindi n na, joolaa sunkutoolu bee be ɲaatilindi n na. Lamaŋ nte faŋ buka a loŋ n niŋ meŋ be kacaa noo la. Bari kiliŋ doo bi jee, wo naata sii nte bala, i ye ɲiŋ baalu puseeri sansaŋ baa le dadaa. I ye siraŋ, n na bosoolu ye siraŋ ke n ye, n taata Sijana. Woto n fanaŋ be n faŋ soto kaŋ, n be siiriŋ. Jee, musundiŋo naata, a kata nte la waatoo meŋ na, nooroo fasoŋ nte maa wo dulaa to. I can't just believe it. I ye a loŋ muŋ ne keta, waatoo i ye doŋ fo i tarata. Wo nooroo meŋ maa wo to, n maŋ a understand noo. Hani suusuulaalu meŋ ye a loŋ ko suusuulandiŋ ne be wo dulaa to. Kabiriŋ a to kata nte la, wo suusuulaalu faŋo stop ta le. N wulita a koto n taata. N ko n na boy, n ko a ye boy, n ko n lafita Ala la le. Billahi wallahi tallahi, n be meŋ fo kaŋ tooɲaa le mu. Kaatu muŋ ne keta, lootoo sumunaa diŋo. Niŋ moo ka loo, i ka i sumunaa, i siŋo. Kosoo ka tara i siŋolu bala. I buka seneyaa noo. Wolu buka janaboo kuu. Wolu buka i kuu fo a ye seneyaa. Niŋ i ye i la bukari bo, i la bali soro, niŋ i ye dowura, niŋ i tarata. Kosoo meŋ ka, nooroo meŋ ka finti i bala, wo nooroo, billahi, nte jahalita le. Joolaa le ka noora. Joolaa musoo. Chat, chat, chat. N jahalita le. Wo le naŋ nte maŋ a understand. Umar Sane, ate ka a daa fo ali meŋ na, Mandinkoolu, ali kana kamfaa de. Billahi wallahi tallahi, ali maŋ Joolaa loŋ. Nte ŋa i loŋ ne. Hani marisoo to, ali a jiibee. Niŋ i ye a miira ko fuusoolu sunkanta hani de. Niŋ i ye, like, nooroo naata i ka a miira fuusoolu meŋ hani, i ɲaa muru muru ma, niŋ i ye kuŋ wuli, i ye suloo je, i ye koŋo je rek, a loŋ ko ate le mu. Kaatu muŋ ne keta, lootoo sumunaa meŋ i ka a ke, wo kosoo ka tara i bala le. So i buka seneyaa noo. Duŋ niŋ i tarata, Allahu akbar, Joolaa ye tara i ɲaa la, Joolaa musoo. La ilaha illallah. Joolaa, niŋ Joolaa tarata i ɲaa la jaŋ, Joolaa musoo tarata i ɲaa la jaŋ. Billahi. Wo le naŋ niŋ i taata marisoo to, i maŋ a je layiboolu ke ɲiŋ funkoolu meŋ ke de, itelu le ka a baŋ fereŋ. I be a maa la, niŋ i ye Joolaa je, niŋ i dunta taxi kono. Wo le naŋ moo doolu bi jee saayiŋ ɲiŋ kuuraŋo be siyaariŋ. Kaatu muŋ ne keta, hadamadiŋo, nooroo doo be keriŋ, is like, even like a poison. Niŋ i ka poison o taa, i ka a noora. Wo le tiyakasoo faŋ, niŋ i ye tiyakasoo dunta i la. Niŋ i be motoo kono. Wo le naŋ, n be meŋ fo la ali ye jaŋ, n baadiŋ Gambiyanoolu, n baadiŋ Mandinkoolu, n baadiŋ Fuloolu, n baadiŋ Suruwaalu, n baadiŋ Tilibonkoolu, n baadiŋ siyolu bee meŋ be Gambiya. Ali si careful. Niŋ ali be tambi la Fooɲi la, ali ye careful de. Bari n bi naa, n bari ŋa wo sipiya fo luŋ doo. N be history doo fo la ali ye jee, Fooɲi kuwo to. Niŋ ŋa a fo ali ye, ali be a loŋ ko Kispoto a ye ɲiŋ moo loŋ baake le. Ali la biography ɲininkaa. Ali ɲiŋ Mandinka yaa, Mandi warrior, warrior miŋ, tele borila si ke noo warrior. Warrior, muŋ ne warrior? You telling me? Yala, ɲiŋ Mandi warriors, Mandi network. Wallahi, ɲiŋ ye siyo bee toora Gambiya bankoo kaŋ. Bari Mandinkoolu jaroolu mu ali ti, wala landa ali la. Mandi warriors. Duŋ kade Mandinkoolu, ali naa ali ye join. Ɲiŋ mu ye problem baa le ti. Kabiriŋ Mandi network ŋa ɲiŋ ke, Umar Sane maŋ sii noo, a maŋ loo noo. A ye a start ka Mandinkoolu neŋ. That's it. Wo taa ŋa ke UDP le ke. Kabiriŋ ko Mandi network rek, a ye a start. So, saayiŋ Mandi warriors, wo meŋ toujours siiriŋ. Sako m be ɲiŋ contribution meŋ na. A ka i la heart le tiɲaa. A ka i la heart le tiɲaa, i jusoo, a ka wolu wutu. Lootoo sumunaa diŋolu. Meŋ ye a loŋ ko nte mama ye sitala, a ye ali feɲoo debe. A ye Foroke Ba feɲoo debe. Fo hana kaburoo. I ye a loŋ, Joolaa buka Fode too la de. Ali ye Joolaa, ali niŋ Joolaa de la toŋ Fode, Fode. Wo buka siimaayaa. Niŋ Joolaa moo meŋ ko Fode rek, a buka siimaayaa. Wala i buka Fode too la. Ali a jiibee. I niŋ Joolaa si ke friend, niŋ i to mu Fode ti, a te i too la la. Hani i ye muŋ ne ke a ye, a te i too la la. Hani i mu a la boss ti, a te i too la la. Niŋ i to mu Fode ti, a te a laa la. A maŋ possible. Joolaa to sana, i buka a laa. Saayiŋ i ka sii jee ka Fode Kebaa Dumbuya le fo. Wo mu Kurana hafijo weliyo. I ye a loŋ mu Joolaa le ti. I ka a fo i mama ye, i mama, Fode Kebaa, wo le kaburu, wo ye a fo le janniŋ a ka faa. A ko moo te a la kaburoo siyaara la. Fode Kebaa. A la kaburoo, moo te a siyaara la. Ite mama la kaburoo, moo naata moolu too je la. Ite mama niŋ Fode Kebaa kiliŋ. Buka siyaara. Moo faŋo maŋ a loŋ i ye a baa le la. Bari nte mama wo hun sani ka a la kaburoo siyaara. A hun sani, i ka a la kaburoo siyaara. So, ate be nte fo la muŋ ne la nte. Nte mama has break record. N fanaŋ ŋa ali feɲoo debe, ka ali soboroŋo debe, fo ali tenkunta. Muŋ na saayiŋ ali buka laa ka bidon kosi la. No, i ye a loŋ, i ka meŋ fo, i be wuli ali moo ti ko. Nte fele, n finte kaŋ naŋ. I ye a loŋ i ka ɲiŋ meŋ fo le, a maŋ ke UDP ti, Mandinka ye bo la. Wala n naata i nooma. Nte saayiŋ, I'm not waiting for Mandinka. Niŋ i naata UDP rek, n ka naa le. That's hard fact. UDP. Nte le m baa Ousainou Darboe mu nte mama le ti. Mama le mu a ti. UDP nkoolu bee, alifaalu bee mu nte mama le ti. That's it. Niŋ i ko UDP, ŋa naa i nooma. That's it. I ka meŋ bee fo UDP, a maŋ ke UDP, Mandinkoolu be wo le la. I ko haa Mandinkoolu bulata Kingsford teŋ teŋ, haa fo UDP Mandinkoolu a be wuliyaa. A be wuliyaa. Niŋ i ko UDP ŋa naa i nooma. I ka meŋ bee fo, moo UDP nkoolu ko tooleelu mu ti, i be ba taarikoo meŋ fo kaŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Ali le mu. Ko Barrow Kanjo, Barrow Jaato, Barrow Kano. I ko, he, mooroo ŋa nte de, bayitila kana moyi de. Ali be faniyaa le kaŋ, m be tooɲaa le kaŋ. I maŋ press a fenke, Karamba Suwane, Karamba Suwane be tooɲaa le kaŋ. Moo meŋ ko diinoo bee kaaɲanta. Ite ko i ka wo mansa le menundi, adi ite ko le mu woliyoo le ti. I musoo doo ko, haa, naa, m be na lookuŋo miŋ ye ne, niŋ ŋa ke, fo ye maniyo ke jee. Maniyo niŋ Ala to sitaanoo ba? Est-ce que le foloo ka futa Mansa Talla wo le subhanallah. Ala taŋa buuɲaa. I maŋ a je mooroolu mennu ye falloo, mennu seneyaata wolu. Umar Sane. I ke lantamboo ke la de. Definitely speaking. But meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, i be a stop la le. Bari Joolaalu, moolu, ŋa a yitandi moolu la ko Joolaa mu sii meŋ ti. I naata ɲaameŋ. It's very simple. Alhaji Karamba Suwane, Senegal le mu a ti. Muŋ na bee niŋ a teema, meŋ ye a loŋ ne i ka a neŋ, m maŋ a understand. N te a understand noo. Muŋ na bee niŋ a teema, muŋ na i ka a neŋ? A ye muŋ baara le ke ite be a neŋ na meŋ na? Meŋ jarita pour ite Alhaji Karamba Suwane neŋ. A fo. Atolu mu misilimoolu le ti. Wo le ye a tinna Mansa Baa, Mansa Kallankee, ali so sondomoo, ka ali kaafiriyandi, fo ali filita duniyaa. Aduŋ ali be fili la fanaŋ yoomal kiyaama looluŋo la. M baadiŋ misilimoolu, ali filita duniyaa kono, ali maŋ kuu loŋ, aduŋ kuu maŋ atolu loŋ. A Mandiŋ, a Fuuta Fula, a Suruwaa, ŋa a fo le duniyaa nene te diyaa la fo ɲiŋ sii saboo. Wo ye ke i la lasuloo fo i ye mansayaa duniyaa kono muku abadan, a te soto la muku abadan dayima. I ye a je le, wo ka Senegal jaŋ, ŋa a commencé jaŋ. Senegal bii président meŋ be jee Fuuta Fuloo le mu a ti. A bota Fuuta le. Senegal. Macky Sall. Maanaam fo i ye wo loŋ, fo i maŋ wo loŋ baŋ. Mali, président meŋ be jee saayiŋ teŋ meŋ siita, Mandinkoo le mu. Meŋ bota jee, Mandinkoo le mu. Guinée Conakry, meŋ be jee bii, Mandinkoo le mu. Watara ɲolu bee mu Mandinkoo le ti. Jawara ɲolu bee mu Mandinkoo le ti. Adama Barrow Mandinkoo le ti. A ye dente Mandinkeyaa la. Duŋ hani bii a be sondiŋ ko Mandinkoo le mu a ti. So saayiŋ, Joolaa mansa faɲe baŋ. Duniyaa bee kono, meŋ te loŋ. Duŋ meŋ be keriŋ, ali maŋ a loŋ, Joolaa te mansayaa la Senegal kono. A maŋ possible pour Joolaa ye mansa Senegal. Ali ye a tiɲaa fo a ye ne. Joolaa te mansayaa la Bissau. Joolaa te mansayaa la Gambia. Koteke. Taarikoo kono. Gambia wo nte, m pareeta le. N ko kontoŋ fanaŋ m bi naa wo le faliŋ na. Sane kontoŋ, Bojaŋ kontoŋ, Joolaa kono, Koli kontoŋ, m be a bee le faliŋ na, kaatu Koli ɲolu bee maŋ ke Joolaa ti. A bee maŋ ke Joolaa ti. Jaata ɲolu bee maŋ ke Joolaa ti. M bi naa a bee le faliŋ na. Jaaju, a bee maŋ ke Joolaa ti. M be a bee le faliŋ na. Ali kontoŋ, daafeŋolu kontoŋ, m be ali kontoŋ loo la wolu la. Diyaa kuyaa le mu wo ti. Niŋ wo nte daameŋ diyaata le, ali ye taa jee. N ka naa le, fo ŋa naa Gambia. Moo wo moo a ye n na kumoo soosoo, hani i ko i be n na kumoo soosoo la, coup d'État ke, niŋ i ye kari saba soto. Billahi, wallahi. Moolu bee be a loŋ na ko Mansa Baa, Mansa Kallankee, a maŋ tara baluwo kono. Saayiŋ, Guinée, Mali la président, Mandinkoo le mu, a ye coup d'État le ke. A be jee hani saayiŋ sanji kiliŋ aniŋ feŋ. Guinée Conakry la président, a ye coup d'État le ke. Almost saayiŋ, sanji kiliŋ faŋ, a bi naa sii la saayiŋ. Niŋ a maŋ sii faŋ. I ye a loŋ, kuma kenseŋo maŋ beteyaa, Oga. Kuma kenseŋo maŋ beteyaa. Coup d'État Gambia, coup d'État ke la Gambia bankoo kaŋ. Bari ali dalita wo le la. Mandinkoolu te coup d'État ke la. Fuloolu te coup d'État ke la. Suruwaalu te a ke la. Sii te coup d'État ke la Gambia bankoo kaŋ. Bari Joolaalu, niŋ ali mistake-ta, m be ali faa la ko daboo. Ali mistake-ta Gambia bankoo kaŋ, ali coup d'État, m be ali faa la ko daboo, m be ali tuloo boŋ na fereŋ Gambia bankoo kaŋ. Billahi wallahi, nte Kisi Fonda faa le. Ali a ke. Joolaa kiliŋ, niŋ a start ko coup d'État Gambia, a ye kiloo cika. M be ali bee le faa la, hani Joolaa kiliŋ te a sutuyaa la. Hani m be mansakundaa doo kono, m be i bee le faa la. Kaatu ali mu sii kuruŋo le maa ti, sii nooriŋo le maa ti, ali maŋ civilise, ali maŋ seneyaa. Joolaa mu sii halakiriŋo le, sii nooriŋo le maa ti bankoo kaŋ. Ali maŋ seneyaa. M be ali tuloo le faa la Gambia bankoo kaŋ, moolu ye daa. I si Joolaa fo i sadaa ti Gambia. I ko sadaa dii Joolaa la, i te a soto la. I la wo sadaa be tollee i bulu le. Niŋ ali maŋ laa wo la, ali a try. I ye a loŋ ko ali seeta army. Duŋ muŋ ne be ke la saayiŋ, army sélection be miŋ na, no Joolaa. M be a kata la saayiŋ army kono, Joolaa kiliŋ te army, m be ali bee le bondi la. Fo i si naa wecci. Ali si ali a jiibee. Kaatu muŋ ne keta, tiɲaarilaalu le mu ali ti. Wuloo kono daafeŋolu le mu ali ti. Ali te wuloo kono. Ali te mbindaaniyaa la. Ali ye wo le loŋ. Ali te waajimaaniyaa la. Ali te moolu la korilaalu meŋ ye a loŋ ko i be wuloolu kono. Ali te lifiye, ali ye wo le loŋ. Joolaa ye muŋ ne loŋ? Hani teŋ seloo faŋ ali buka kandaaboo use noo. Joolaa seloo. Teŋo niŋ a be wo seli la santo, ko suyaŋ suloo maŋ kandaaboo loŋ. Umar Sall la wo wuliyaa kumaa ka a fo ko fenkoo meŋ be, ɲiŋ fenkoo, maanaŋ Gambia la kodoo bala, a be teŋ seli kaŋ teŋo la, wo mu muŋ ne ti? Wo mu Joolaa le ti, n ka i fanaŋ bula, wo Manjaakoo le ti. Manjaakoo wolu le ka kandaaboo loŋ. Wo le ka seli a la. Joolaa, niŋ i be seli feŋo santo, i bulu kenseŋ. Suloo fo ka seli kandaaboo la. I maŋ buusu melu koto. Ti melu koto. Ate mu tele baa le ti. Ala te keeriŋ. Niŋ ali ye n soosoo, moo wo moo a ye n soosoo, kaatuŋ ali ye wo le ke. Kabiriŋ President Jammeh a fo ko ali te sii la ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Ali ye a forcer ka a dibil debal, ali ye miŋ sindi faniyaa kono, jumaalu lom? Ali a moyi. A ka a sifee ali de. Ali te sii la. I buka a fo, ali a fo Mandinkoo. Wo le ŋa ali soboroŋ debe. I maŋ saayiŋ ali, ŋa ali soboroŋ debe. Ali be tenkunteŋ. Ali a fo Mandinkoo. Ali a fo Mandinkoo baŋ, ali maŋ a fo Mandinkoo baŋ, nte Kisi Fonda, saayiŋ. I ye a loŋ nte, ali bundaa le nte. Hani Umar saayiŋ faŋ, a la audio pour ka a edit a ka meeyaa le. Pour ka a yitandi ko Joolaalu maŋ ke feŋ ti. M be kuu ke la Joolaayaa la. Umar Sanneh na, jaa be ɲiŋ stop la. Billahi, Joolaayaa, Joolaalu, moolu bee be juu la Joolaalu la. Kaatuŋ foloo foloo, dindiŋolu maŋ a loŋ ko Joolaalu, musoolu bee, mennu ye a loŋ ko i siyo sanji 14 ka sele santo, a bee maŋ janabaa kuu noo, Mandinkoolu le ye karandi. I maŋ wo loŋ noo. Duŋ i bee ka lootoo sunna le ke. I maŋ wo loŋ noo. Joolaa, ka a fo Joolaa musoo, Joolaa mennu be Kombo, mennu civilisé-ta, i sago mennu ye Kuraŋ karaŋ, i maŋ ɲiŋ loŋ nuŋ ko Joolaa kewo, keebaa, a niŋ a dinkewo ka ɲoo faliŋ musoo la, i maŋ wo loŋ nuŋ. Bari m be a bee fo kaŋ ne, hani Mandinka diŋolu maŋ wo loŋ. Bari feŋolu bee seneyandi. Ko ali buka kamoo fanaŋ ke ali la koridaalu kono. Joolaa maŋ kamoo loŋ. Joolaa niŋ a be taa buwoo la, musoo niŋ kewo niŋ a diŋo, musoo niŋ a dinkewo, i bee ka taa suu kumoo to, i ye ɲoo dena jee. Doo be jibiriŋ jaŋ, doo be jibiriŋ jaŋ, purutu, purutu. I be wala foɲi. La ilaha illallah. Jee, wala foɲi. Niŋ i taata jee, niŋ i ye foɲi la bankoo, ate la kewo siyaata bankoo bee ti. Muŋ ne keta? Buwoo. Joolaa buwoo. La ilaha illallah. Duŋ buwoo niŋ i ye wo juruma jaŋ, i ye a loŋ i la domoroo, i ka meŋ domo. Niŋ i ye buwoo juruma jaŋ. La ilaha illallah. I ko wo niŋ alifaa le neŋ. Ŋa taa. M be soboroŋ debe la le, Joolaa, Joolaa, m be siyo bee le jurundi la Joolaa la. Ali sii. Ali janniŋ n ka paree. Ali maŋ a ke meŋ ke. Atolu ye a loŋ ne, niŋ a keta Mandinkoo ti, niŋ a keta Fuloo ti, atolu ye a loŋ ne. Aduŋ a maŋ A maŋ ke Mandinkoo ti. I ko Fuloo lem, Adama Barrow. Ŋa taa. Ka ali soboroŋ debe kende ke. Maŋ beteyaa. Ali fele, ali Toufah Jallow halakindi. Fo saayiŋ fo a ka wuloo muta ka a sumbu. Wo bee atolu Mandinkoolu le ye a toora. Atolu lem. Nte a loŋ bendi truth. Atolu lem. Mandinka kendoolu, ali kuma ali baadiŋolu ye. Bii i maŋ a je wo ka fenkoo muta. Wuloo muta fo a ka wuloo sumbu. Bari Toufah Jallow faŋ, wo fisaata ko, wo ka wuloo sumbu. Bari Yaya Jammeh wuludiŋo. Wuludiŋo. Wala niŋ musoo niŋ musoo. Musoo niŋ musoo ka futuu ɲoo ye. A wuludiŋo. Tufa Jallow, i fele boyikoo kaŋ. Bari Yaya Jammeh wuludiŋo, a wo le fo. Homosex. Keebaa meŋ ye a loŋ ko a halakita, wo le wuludiŋo ka wo sifa ke. Moo si a fo Yaya Jammeh, a be faa la, a be taa arijanna. I maŋ a ye a wuludiŋo halakita? Ali ka wo Kuraanoo muta. A wuludiŋo loota duniyaa kono, ka a faŋ record video la. A ye a yitandi ko, ate, a buka kewo la feeling soto, a te musoo la feeling soto, ate mu gay le ti. A ka a maa, kabiriŋ a be dooyaariŋ nuŋ, a maŋ a loŋ nuŋ. Bari saayiŋ ate wo loŋ ne. Wo le mu a ti. A niŋ musoo le ka i laa. Ate, a niŋ musoo le ka i laa. A maŋ lafi kewo la. A maŋ lafi kewo la. You know? Ate mu kewo le ti. Musoo le mu a ti, bari a ye a faŋ ke kewo le ti. So i si muŋ ne fo jaŋ? A ka musoo la feeling le soto. Tufa beteyata wo ti le ko. A fisata wo ti baake le. Haa. Kaatu Tufa, aniŋ kamaroolu be a bulu le, wo kewo be a bulu le, duŋ a be futuu la niŋ Ala kiita la, insha Allah. Bari ɲiŋ doo, wo daa te ke kuu to. I maŋ kendeyaa. Ali kana moolu tiɲaa. Ala ko maama. Yaya Jammeh la ofisoo bee mu Kuraanoo le ti. A la kanilaa buŋo, moto fula ye meŋ bondi, a bee mu kaamiloo ti. Nte maŋ a loŋ fo ɲinnu faŋ, i ka diinoo meŋ fenke, itolu, i la karaŋo. Wo ye a meŋ jaali. Saayiŋ, wo kaamiloo, jumaa le ka a karaŋ? I ye wo kaamiloo meŋ bondi jee, jumaa le ka wo kaamiloo karaŋ? Kaatu jolaa kiliŋ buka a karaŋ. Ite buka a karaŋ. Yaya Jammeh buka a karaŋ. Yaya Jammeh, Assoumani Bojang buka a karaŋ. Ali a fo. Jolaa 100 wo 100 kono, meŋ be Kuraanoo muta la ka a karaŋ, jolaalu 100 wo 100, moo fula, wo moo kiliŋ, non, moo fula siyaata, moo kiliŋ pet, wo le be Kuraanoo muta la ka a karaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Ala la, Ala subhanahu wa taala, meŋ ye saŋ niŋ bankoo daa, nte King Sibol le ye a fo. Jolaalu bee, duniyaa kono, i ye i bee londi. Ɲiŋ maŋ ke caanoo ti de. I ye a konti moo 100 wo 100, moo kiliŋ damaŋ ne be Kuraanoo muta la ka a yele ka a karaŋ. Jolaalu bee, Kebo, Guinée Bissau, Casamance, Gambia, i ye jolaalu bee kafu ɲoo ma. This heart ɲiŋ mu tuɲaa ti. 100 wo 100, moo kiliŋ pet, wo le be tara la wo kemoo kono, meŋ be Kuraanoo muta la ka a karaŋ. Ka a karaŋ. Nte ŋa a fo, nte King Sibol le ye a fo. Duŋ jolaa faŋo ye a loŋ ko m be meŋ fo kaŋ tuɲaa loŋ. Kaatu nte buka wuli a fo, m be wuli a la. So, Yaya Jammeh ye Kuraanoo loo mintoo le? A ye Kuraanoo loo mintoo le? Ali lamoyi. Wo ka n jaakali le, itolu ye Alkuraanoo karaŋ, i ye Ala loŋ. Muŋ ne mu Kuraanoo ti? Ŋo ɲaa sema hani i futuu musoo, Kuraanoo ye miniŋ, i ko i keta i niŋ musoo ke la jee. A maŋ ke fo hani i la futuu musoo dina, i ɲaa te maa la sakana i la suŋo. Fo ka a fo kaari ma, a ka musoo le jee le. Kuraanoo ye a miniŋ. A maŋ faa. Ala maŋ a halaki. Ŋo si Ala la kumakaŋo koto. Bari i ka tu le ɲiŋ faniyaa jaje la, i ka a loŋ ko, mennu ka i moyi la, i ka a loŋ ko ɲinnu be wuliyaa le ma. Fo i ka a fo kaamiloo meŋ be a bulu, a te i bulu. I ye a loŋ wo le naŋ, i maŋ a loŋ, i maŋ i ko a maŋ halaki. Wo le naŋ Yaya Jammeh halakita. A ka wo le ke, hani ali kani, Tufa ye muŋ ne fo, State House. A ka musoolu landi jee, a la musoolu ka tara jee. Bari buŋ siyaata jee, State House kono. A ka taa musoolu jee ne. A be moolu kumandi kaŋ, i be Kuraŋ karaŋ na. A tuloo be a la gamoo la. Ate niŋ musoolu, a be musoolu, wo niŋ musoolu taata a be i feeyaa la. Yaya Jammeh moolu soto Kanilai. Nte faŋ meŋ fele, billahi, a maŋ ke caanoo, ŋa Yaya Jammeh la sunkutoo faŋ loŋ. Meŋ ko n niŋ a ka kacaa le. A ka meŋ fo n ye Yaya Jammeh la kuwo siyaata. A la sunkutoo. A ye wo je meeting doolu to rek, Wellingara. A ko a ye sojoroo je, a ko sojoroo, a ye wo je rek. A ye sojoroo doo fenke, a ye wo signal wo ye. Wo faŋ taata wo koma, a ye wo sunkutoo kumandi, i naa diyaamu to. I ko a ye ko, Yaya Jammeh le ko, ŋa i la, ali taa diyaamu le ne, ŋa i la nomba dii n na. Wo ye a la nomba dii a la. A ye a kumandi. Niŋ ŋa a fo jaŋ, moo doolu ka taa sobi. Bari a ye wo maakoyi le. A ka wo feeyaa. A taata le fo ɲiŋ lamaanoo faŋo fota, wo saŋo a taata UDP. Kabiriŋ ɲiŋ élection meŋ tambita, wo saŋo a taata UDP. Bari a taata nuŋ APRC le. Yaya Jammeh kuwo dammaŋ, kaatu a ye a maakoyi le, bari i la kuwolu maŋ mee baake, Yaya Jammeh la kuwolu bee tiɲaata. A ye a ke ɲaa ɲaa, at least a ye koridaa saŋ a ye, a ye business fanaŋ yele a ye. Wala dindiŋo. A ka tu feeyaa la komi kiliŋ. Yaya Jammeh, wo le ye a halaki. Halaki tambita ɲiŋ na. I be mansayaa la. Feŋ bee, i lafita meŋ ye ke, wo le ka ke. I lafita meŋ domo la, i ka wo le domo. Bii i be siiriŋ dulaa kiliŋ. I buka taa noo dulaa to. I te haaɲi la, i buka duŋ pilenoo la. I be in a control. I be daa wo daa, diyaakuyaa. fo bankoo la président, wo ye a kata ka security dii i la, niŋ i be finti i be taa daameŋ. Duŋ i buka finti. I ye i la fintoo fo i ye a sisi. I te hani naa la i la wuluu bankoo kaŋ. Wo ɲaŋ halakoo te keriŋ? Halaki tambita wo la. Niŋ i ka sii ka a fo Yaya Jammeh maŋ halaki. Wo kunaanoolu meŋ a ka i muta, a ka wo fake meŋ bee ke, wo le ye a halaki. Yaya Jammeh ɲiŋ moo halakiriŋo be keriŋ. Duŋ m be meŋ fo la, Yaya Jammeh te naa kali la i ye. Gambia faŋo, niŋ i maŋ i keekuu. Niŋ i ye a je a naata Gambia, i si a loŋ a be taa kaŋ Mile Two le. N si wo fo i ye puru i ye a moyi de. Bari niŋ i maŋ i keekuu, Gambia faŋo Yaya Jammeh te a je la a ɲaa la koteke. I'm telling you. This is not a joke. M be tooɲaa le fo la. Ali ka meŋ bee fo moolu ye ko Yaya Jammeh naa, Yaya Jammeh naa, a be wuliyaa, ali te Yaya Jammeh je la Gambia bankoo kaŋ. Nte ke fo la fo ali ye. Yaya Jammeh wo kaamiloo meŋ ye a dii a la. Kiilaa wulita suwo meŋ kono, wo imaamoo wulita wo to, kiilaa la famiyoo le. A to ali maa so. Aɲaanoo rek, ɲiŋ haasidiyaa rek, a be sono, a be yeloo le bala. Jike kuruŋ baŋ, wala na bii a be tara ɲiŋ to, bii i maŋ a je, i ye meŋ melundi, wo maŋ jutu moo la meŋ tambita to la. Fo saayiŋ i korita i ko i ka a daali le. Barrow sabari. Barrow sabari. Barrow sabari. Juulaalu ali wuli, ali Barrow daali ko. Ali wuli ko ali salamaata, ali ye a daali ko. Wa UDP koolu ko, konko dala ni ye maakoyi. Hani a be moto le dii la, taa Caali sikoo la, Gunjur ka naati. Wo duŋ Caali b'a fo, non ko ni tala. Masiiboo boyita, i maŋ baraka le. Hani. I ye a je le, i ko wo tumoo Caali Waafo, ko non ko ni tala, i maŋ baraka le. Caali Waafo le maŋ baraka. Asan Bojang mu naŋ, Caali Waafo. Wo naa maŋ baraka. Wo koolaa fanaa la kambaanoo, aniŋ fanaa wani juloo be a la. Asan Bojang. Kambaanoo meŋ ko, kewo meŋ ka a feeyaa. Kewo meŋ ka Kembu Waafo ke. Wo le ka a feeyaa, ka a feeyaa, ka a feeyaa. Ali ka a fo Ala weliyo, weli minto. A be jahannaba. Bankoo bee, bankoo la naafuloo ka a kasaara. Ka moolu bondi naŋ Casamance, ka i naati, ka i dundi Gambia la sistemoo kono. Ka a fo haa, Asan Bojang la, meeroo la moolu le mu ɲiŋ ti. Army, meeroo la moolu le mu ɲiŋ ti. Police, meeroo la moolu le mu ɲiŋ ti. Immigration, meeroo la moolu le mu ɲiŋ ti. Custom, meeroo la moolu le mu ɲiŋ ti. Ports, meeroo la moolu le mu ɲiŋ ti. NAWEC, meeroo la moolu le mu ɲiŋ ti. What the fuck? Meeri jumaa? Meeroo meŋ ka kambaanoolu be a bulu. Meeri kotoo meŋ ko kambaanoolu be a buloo kono. Asan Bojang, a niŋ a la kambaanoolu. A be feeyaa la ko wuloo. Bari i ye a loŋ Joolaa, Joolaa namaŋ feeyaa a ye koto. Allahu akbar. Joolaa niŋ a kotota. Feeyaa. La ilaha illallah. Joolaa meeroo. Wo le faŋ feeyaa, wo le faŋ feeyaa, wo le faŋ feeyaa, wo le faŋ diina keebaalu ti. I diŋo ti. A je, saka je ko. Allahu akbar. I ye a loŋ, wo le naŋ moo, Mandinkoo ye Joolaa ɲiniŋ. A maŋ siyaa de. A maŋ siyaa de. Joolaa le ka lafi Mandinkoo la. Bari Mandinkoo ye Joolaa ɲiniŋ, a maŋ siyaa. Kaatu muŋ ne keta, niŋ i ye a ɲiniŋ, fo niŋ i maŋ a loŋ de. Bari niŋ i ye a ɲiniŋ, programoo doolu be keriŋ, diyaakuyaa ka taa, duŋ naata diyaakuyaa be feeyaa la jee le. Diyaakuyaa be feeyaa la jee le. I ye a je meŋ le siita jaŋ. Duniyaa bee kono, jumaa le ye a moyi? Mansakewo be programoo ke la, ka kondomoo taa, ka a ke feŋkoo kono, pick-upolu kono, ka faa dee tap. N faŋ ɲaa la Kanilai, ka a jindi. Moolu ka a taa, bosolu ka a taa, ka a ke le baakoo kono, fo baakoo kono ka faa tep, i naa ka taa. Moolu, a be jeje la dulaa bee tariŋ. Programoo keta suutoo, fanoo keta. Dulaa bee niŋ kondom fatoolu, dulaa bee niŋ kondom fatoolu. What is that? What is that? Yeah. Nte niŋ kewo meŋ taata jee, a ko n ye ko, what is going on here? N ko a ye ko ɲiŋ moo, ɲiŋ bi teŋ ne. N ko a ye jaŋ, n ko a ye a bota siyo meŋ bala. Ɲiŋ wolu maŋ ɲiŋ ke feŋ ti. A ko a maŋ understand. A ko n ye this is a crime. A ko n ye fo ɲiŋ, n ko a ye ko hande, n ko a ye ko ɲiŋ bi teŋ ne musu jaŋ, moo la musu te moo ti, hani i keemaa bi jee i te a ɲaa diyaamu la. I keemaa fanaŋ ka musu doo le muta, i fanaŋ ye wandi kewo doo muta. A banta, ali taa ɲoo ti. N ko a ye moo buka moo control jaŋ. N ko a ye jaŋ bi teŋ ne. Duniyaa bee kono, jumaa le, wo maŋ ke halakoo ti? Ite wo kondomoolu naata naŋ jee, a ka taa wuli a fo moolu ye ka a fo n ka HIV jara. HIV, i faŋo be wandi musoolu taa la, i be i buloo bula la dulaalu to, i ka a fo ko HIV. Yaya Jammeh, i niŋ a faata jahannama le mu de, n si a fo ali ye de. Wo halakoo le be Yaya Jammeh kaŋ. Wo doolu siyaata le, a fele a be jamfa la, m maŋ a baŋ foloo, because ŋa dulaa doo bi jee, Alhaji Amadou Kora maa, dulaa doo bi jee, NPP nkoolu le maa, you know, a siyaata de Maninke, nte ɲiŋ bee finki la noo. So, bari m be daŋ na jaŋ foloo, because ŋa meŋ fo ali ye, time o te n bulu, n na la time o maŋ clear. Bari a si ke noo saama o sindi faŋ m be naa le pour que ɲiŋ doo complete. Thank you very much. Ali naati baadiŋ maalu support once again. Ala baraka.